Filipai vahe 4 veesi 4. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, ʻio, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Filipai vahe 4 veesi 4. Tau pasipasi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ko eni ʻe meʻa mai ʻa e ongo tamaiki mali, ʻa Sekona pea mo Hepisipa Mapapālangi, pea te u kole atu ke mou houʻeiki mo kāinga tau kātaki, mou meʻa kotoa hake ki ʻolunga. Tau talitali ʻa e ongo tamaiki ʻo e ʻaho. Houʻeiki mo kāinga, ʻoku ou kole ke mou meʻa kotoa ki ʻolunga, ke tau talitali ʻa Sekona pea mo Hepisipa Mapapālangi. Yep, yep. Kole tau pasipasi, talitali ʻa e ongo tamaiki ʻo e ʻaho. Sekona pea mo Hepisipa Mapapālangi. Pasipasi, mālō ʻaupito kāinga mou meʻa. Kimuʻa pea meʻa mai faifekau fai ʻetau lotu kamata, fakaʻamu pē ke fakahoko atu pē ngaahi tuʻutuʻuni pē meiate kinautolu ʻoku nau tokangaʻi e fale ko eni. Ka faifai ange pē kāinga Tonga pea mou fanongo ki ha alarm, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ha vela, tau kātoa pē ki lalo, ki he keiti ko ē naʻa tau hū mai ai ʻetau ngaahi meʻalele, tau fakataha kotoa pē ki ai, ʻe toki ʻi ai e tokotaha te ne toki hanga ʻo fakahoko mai kiate kitautolu ha ngaahi tuʻutuʻuni fekauʻaki mo e situation ʻoku hoko. ʻI he taimi tatau pē, tafaʻaki ko ia ki he ngaahi restroom, tafaʻaki ʻi mui pē, tau bathroom ʻa e tamai tangata, ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu, tamai fefine, tafaʻaki toʻohema. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fehuʻi, kātaki te u ʻi heni pē ke tali hoʻomou ngaahi fehuʻi, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, tau tui ʻe tokoni pē ʻEiki ke tau maʻu ha ʻaho fiefia mo ʻaho koloa fonu kelesi ʻi he ʻaho ko eni. Kae kehe, tau talitali heni e faifekau sekelitali ʻa e vahefonua, Faifekau Penisimani Hala, ke ne tataki kitautolu he lotu kamata mo tāpuakiʻi pē ʻetau meʻatokoni. Mālō. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole fakamolemole ke punake, hū mai muʻa ha veesi ʻe taha ʻi hono 606 himi, veesi ʻe taha, pea ke tau lotu tāpuakiʻi e ʻofa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻoku mau ʻi ho ʻao ka ʻoku fonu homau loto he fiefia. Mau fakamoʻoni ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko e matapā fakahangatonu pē eni ki loto ʻitāniti. Mau fakafetaʻi atu ki Hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Ko e ʻAfiona naʻa ke hanga ʻo palani pea mo fokotuʻutuʻu e meʻa kotoa pē. Mau fakamoʻoni pē ki he tala ʻoku fai ʻe hoʻo folofola, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe hoko noa mai ʻo ʻataʻatā pea mei he finangalo maʻa mo māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Naʻe fai ʻa e lotu ki ai ʻa e fāmili, siasi, pea mo hono hūfia. Ka ko ʻemau ʻilo fakapapau, ko e tali lotu ʻa e ʻAfiona, ko koe ʻoku ke fakahoko lelei mei ʻaneafi na, pea pehē ki he ʻaho ko eni. Fonu homau loto he fiefia. Koloa lelei naʻe hanga ʻe he ʻAfiona ʻo fakanofonofo ʻaki ʻa e faʻu fāmili foʻou ko eni. ʻAho Falaite, pea pehē ki he ʻaho ko eni. Toe fakamanatu pē ʻe he tangata fatu Saame, ʻe ʻOtua, ʻa e mahuʻinga ke kau ʻa Sihova ʻi he langa fāmili foʻou ʻoku fai. Pea kapau leva he ʻikai kau ʻa Sihova ʻi he langa fāmili, ko e ongosia pē, ko e kulanoa pē. Pea kapau leva he ʻikai kau ʻa Sihova ʻi hono leʻohi ʻo e kolo, ʻoku ʻā tuʻungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Mau fakafetaʻi lahi atu ki Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tāpuaki, pea mo e fakakoloa, fakanofonofo ʻaki ʻa e faʻu fāmili foʻou ko eni. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, koeʻuhi ko Sēkona, ʻe ʻOtua, mā papālangi, pea pehē kia Hepisipa, mā papālangi. Ko e ua, kuo hoko pē ko e taha pē ʻEiki. Pea ʻoku mau fiefia ʻemau moʻui, ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau fakamālō atu ʻe ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e ongo fāmili, tangataʻeiki faifekau ʻa Vāhenga Vavaʻu, Viliami Patelisi, mā papālangi, pehē kia Kalo, pea mo e fāmili ʻEiki. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e hoa e palesiteni mālōlō, Siʻipilesa Kolo ʻEiki, pea mo e tuʻu ʻoku ne fai. ʻOku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona ʻEiki. Tāpuekina ʻEiki ʻa e ongo fāmili ni. Mau fakamālō atu ʻEiki he meʻa kotoa pē kuo ke fakahoko he ʻaho ko eni ʻEiki. ʻOku fonu homau loto. Vela, māfana ʻemau moʻui ʻEiki. Mau fanongo ki he meʻa moʻoni taha, ka ko hoʻo folofola ʻEiki, ʻoku fakatoka pea fakanofonofo ʻaki ʻa e faʻu fāmili foʻou ko eni, Sēkona, pea pehē kia Hepisipa. Mau fakamālō atu ki Hoʻo ʻAfio ʻEiki. Mau fakamālō atu he maʻu koloa lelei ʻa e ʻAfiona. Fakafou mai ʻi hoʻo folofola ʻEiki. Tala mai ko hoʻo folofola ko e maama ia ki homau hala, pea ko e tūhulu ia ki heʻemau laka ʻEiki. Mau fakamālō atu ki Hoʻo ʻAfio ʻEiki. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki ʻoku mau ʻi he fale ko eni ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e meʻatokoni ʻoku teuteu ʻe he falekai ko eni ʻEiki. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Ko e ʻOtua teu ʻa e ʻAfiona maʻa hoʻo kakai. Kae mahulu hake ʻa e teu ʻe he ʻAfiona e meʻatokoni fungani maʻa homau tangata ʻi loto, maʻa homau laumālie, ko e folofola māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau ʻi heni, koeʻuhi ko e teu ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, fakafou mai he ongo fāmili ʻEiki. Koeʻuhi ko e meʻatokoni ke maʻu mālohi ai homau sino. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Mau fakamoʻoni pē ʻEiki e tala ʻoku fai ʻe hoʻo folofola. Hā ha meʻa te mau fai, ka mau kakai, ka mau kai inu, mau fai pē ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Mau fakamālō atu ki Hoʻo ʻAfio ʻEiki. Tāpuakiʻi pea ke tāpuakiʻi ʻa e ʻofa kuo fakafou mai he ongo fāmili ʻe ʻOtua. Tuku ke ʻilo ai ʻa Lomu, pea pehē ki he fānau ʻa houʻeiki, Vahaʻi Fefeka, pea mo kātoa ki Fetupongipongi mo Haʻa Taufonua. Tangataʻeiki faifekau sea e vāhenga fonua, pehē ki he toenga e kau faifekau ʻEiki, pea mo e tangata ʻaʻana e ngāue ʻo e tala ʻo e ongoongolelei e ʻaho ko eni ʻEiki. Pea fakaʻatā ke mau toʻo ʻinasi mei ai hoʻo siasi, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni ʻEiki. Tuku ke mau maʻu mālohi, tuku ke mau maʻu ivi, hokohoko atu ʻemau ngāue mo ʻemau fai fatongia ʻi he māmani ko eni, ke kei langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻoku mau fai eni, mau fai kotoa pē he ngaahi mālohi ho huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Kae kehe, fakamālō heni ki he Faifekau Penisimani Hala, koeʻuhi ko e fai ʻetau lotu kamata, pea kuo ʻosi tāpuakiʻi ai pē ʻetau meʻatokoni, ʻatā leva e tēpile ke tau mou maʻu mei ai. Kimuʻa pea lava mai ʻa e tokotaha te ne fai ʻa e lea talitali, te u fakahoko atu pē ʻetau kiʻi polokalama ko ia ki he efiafi ko eni. Hili pē ʻeku fakahohaʻa, ʻe kole leva ki he faifekau kia Naileaʻetoa, pea pehē ki he siasi ko ia ʻImanuela, te nau tā mai ʻetau foʻi fasi. Hili e fasi ko ia, ʻoku ou kole ki he lea talitali, pea ko e lea ai pē ia fakafofonga e fāmili tamai ʻa Sēkona Mapapālangi, fakahoko ia he faifekau, kātoa ki Fetuʻupongipongi, Mesake Mapapālangi. Hili e lea ko ia mo e lea talitali fai he faifekau, ʻe fakakole leva ki ha taha ke fakafofonga mai ʻa e lea he tafaʻaki tamai ko ia ʻa Hepisipa Mapapālangi. Hili pē ʻa e lea e tamai ko ē, ʻa e fakafofonga mei he fāmili tamai ʻa Hepisipa, kole ki ha taha ʻe fakafofonga mai e lea e tafaʻaki ko ē faʻē ʻa Sēkona. Hoko mai ki ai ha lea ha tokotaha fakafofonga e faʻē ko ia ʻa Hepisipa Mapapālangi. Hili pē ʻa e lea ko ia, ʻa e mei he ngaahi ongo fāmili, kole leva ki heʻetau kau fakataha heni mo e faifekau sea ko ia Vahefonua Hawaiʻi, Faifekau Sione Tauʻalupe, ke ne meʻa mai ʻo fai ha lea. Pea ko e hili pē e lea faifekau, ʻoku ʻatā leva ki ha taha pē he fāmili, pe ko ha maheni ʻoku mou ʻi heni ke mou fai ha lea māfana. Ka ʻi he taimi tatau pē lolotonga e ngaahi lea, ʻoku ʻi heni pē ʻa e faifekau ʻa Naileaʻetoa, pea pehē ki he siasi ʻImanuela, ko ʻenau ngaahi hiva, mo ʻenau ngaahi ʻaitemi, pea pehē pē ki he fānau Potungāue Talavou ko ia e Siasi Tokaikoloi ʻa Kalaisi, te nau ʻi ai pē ʻenau ngaahi ʻaitemi fakaholo ʻaki pē hoʻomou ʻilo. Kae kehe, ko ʻetau kiʻi polokalama ia ki he ʻaho ko eni, kapau ʻoku ke fakakaukau ke ke fai ha lea māfana, ʻoku ou kole atu ke ke fakahoko mai, pea pehē foki kia nautolu fakafofonga mai mei he tamai mo e faʻē ʻo e ongo tamaiki mali. Mou teuteu mai pē, ʻoku ou tui ʻe tokoni pē hoʻomou tulituli mai, koeʻuhi ko ʻetau taimi ʻoku vave pē. Kae kehe, ko e fakamolemole heni ki he siasi ko ʻImanuela, ke nau tuku mai haʻatau foʻi fasi. Fakamolemole. Kae kehe, kole ke tau fai ha pasipasi. Tau fiefia koeʻuhi ʻoku tau ʻi heni kau fakataha heni pea mo e Siasi ko ʻImanuela, koeʻuhi ko e ngaahi fasi fakaholo ʻaki ʻa hoʻomou ʻilo. Kole he taimi faingamālie ko eni kia Faifekau, kia Kātoa ki Fetuʻupongipongi, ke ne lava mai ʻo fai e lea talitali, pea ko e lea ai pē ia fakafofonga e tafaʻaki tamai ko ia ʻa Sekona Mapapālangi. ʻOku ou kole ke u fakatulou pea mo e koloa fakaʻitāniti naʻe fai ʻaki hotau fakanofonofo, pea mei ha niu vākai, mei Fetuʻu Pongipongi, ʻe he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga Kolomotuʻa ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni ki he fāmili foʻou mo e fale foʻou kuo fai hono langa. Pea ʻoku tau sio mata, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Sekona Mapapālangi, kae pehē kia Hepisipa Mapapālangi. ʻOku ou kole muʻa ke u talangofua ki he polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ko hono talitali kimoutolu he ʻaho ko eni, pea mo fakahoko ai pē hono fakafofongaʻi ʻa e tangataʻeiki, pe ko e tamai ʻa Sekona. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻOtua ia, ko e ʻOtua lelei. Pea ko e taha hono ngaahi huafa ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko Sihova Siaila. Ko e ʻOtua ia ʻo e Tonga kotoa. Ko e ʻOtua ia ʻo e Tōkaikolo, ko e ʻOtua ia ʻo e Uēsiliana, pe ko ha toe siasi pē. ʻIo, ko e ʻOtua ia ʻo māmani kātoa. Fakatapu heni ki he tama ko Lord Vahaʻi. Ko e ʻulu ia he fāmili tamai ʻa Sekona. Pea ʻoku ou fakatapu heni kia Lomu, pea mo e fānau ʻa houʻeiki. ʻOku ou fakatapu atu Mahaʻi Fefeka, kae pehē kia Sila Pelua, Malaloi, kae pehē kia Falemaama. ʻOku ou laveʻi ʻoku fio e kau kafa koula heni, Mafi Toʻonomata, pehē kimoutolu kotoa pē ngaahi kafa koula ʻo e fonua. ʻOku ou fakatapu heni ki he kau tangataʻeiki faifekau sea ʻe toko tolu, tau kau fakataha he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Faifekau ʻo e Vahefonua ʻAositelēlia, Faifekau Semisi Koti Lātū. Faifekau ʻo e Taulanga Mataʻitofe, Sione Tauʻalupe. Kae pehē ki he faifekau ʻo e Tautahi ʻIsa, ka ko e tangataʻeiki ia ʻo e tamai ʻa e foha mali ʻo e ʻaho ko eni, Faifekau Viliami Patelisi Mapapālangi. Fakatapu heni ki he sekelitali ʻo e Vahefonua, Penisimani Hala. Pea ʻoku ou laveʻi ʻoku fio e kau faifekau heni, pea mei he ngaahi fungavaka. Pea ʻoku ou ʻoatu e fakatapu kiate koe, Mōsese Vaea, pehē kia Falemaama, pea pehē kia koe Viliami Tauʻatāina, pea mo e toenga e siʻi kau faifekau, kau tīkoni ʻoku tau kau he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e fakatapu foki heni ki he ongo mātuʻa ʻa e ongo tamaiki fāmili foʻou kuo faʻu he ʻaho ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni kuo unga fonua ʻo e Tōkaikolo, Nesiasi Kolo, Faifekau Nesiasi Kolo, kae pehē kia Tilisi Kola. ʻOku ou fakatapu heni kiate koe Viliami Patelisi, Kae pehē kiate koe, Taʻahine Kalolaine. ʻOku ʻoatu e fakatapu heni ki he Minisitā Mālōlō, fakamolemole Sangster Saulala. Pea ʻoku ou kole muʻa, tuku muʻa ke u tala mo kāpui. ʻOku ou ʻilo kuo hulu ni e ngaahi kakala tonu ke aʻu ki ai e fakatapu e ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa ke u fakanounou. He ʻoku lahi e ngaahi polokalama ʻoku toe hanga mai ʻamui na. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi foki heni ki he ongo fāmili. ʻOku ou laveʻi ʻoku ʻi heni e hoku kāinga, pea mei he Foimalau, Taki mo e Aka, ʻoku ou loto pē ke u laveʻi. Kāinga pea mei he Afo ʻe Teau. Kāinga mei he Funga Mohu ʻe Fā. Mei heni e kāinga mei he Kolo Kakala. Hala Tongaleva. ʻOku ʻi heni e kāinga mei he Sia ko Veiongo. Kae pehē ki he Maumau Koula. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, kuo fakatahatahaʻi kitautolu he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ua, ka ʻoku tau taha pē. Pea ko ʻetau taha, ʻoku ʻikai ke tau taha ʻi he meʻatokoni, pe ko ha koloa, pe ko e hā pē ha meʻa. Ka ʻoku tau taha he meʻa naʻe tōkaki he tangataʻeiki faifekau he ʻaho ko eni. ʻOku tau taha pē ʻia Kalaisi. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko e talitali lelei kimoutolu hono kātoa he ʻaho ko eni. Fakamolemole, kapau ʻoku ʻikai ke feʻunga e foʻi manioke hamu mo e foʻi papanaki kuo teuteu ʻe he ongo fāmili foʻou ko eni he ʻaho ko eni. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakafonu homou laumālie he ngaahi koloa ʻoku toe mahuʻinga ange ia, ʻa e ngaahi koloa ko ʻitāniti. ʻA eni naʻe tokanga ki ai e tangata malanga ʻo e ʻaho ke fai ʻaki hano fakakakato. Ka tuku muʻa ke u afe mai ke fakakakato e lea he houa ko eni. Ko e fakafofongaʻi pē ʻa e tamai ko eni ʻa Sēkona. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi tuʻunga ʻo e fāmili. Kae tuku pē muʻa ke ʻatā ʻa e tuʻu ʻoku fai he ʻaho ko eni. Ko e fiefia pē mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Foha ko eni, naʻe fai pē hono fakaʻolunga ʻi he kali loa pea mo e kali fanafana. Pea tala ki ai e ngaahi koloa lelei, mo e anga ʻo e fili, mo e anga e feituʻu ke te kumi mei ai. ʻAho ni, fakahā mai ʻe Sēkona kiate au he ʻaho ni, ko e kumi, ʻoku kumi ki he tumutumu ʻaki ʻo e lotu. Kumi ki he ʻofefine palesiteni. Pea kapau ʻe fai ha lau ki he fonua, ʻoku kumi pē mei Nukuʻalofa, mei Sia ko Veiongo. Pea ʻoku ou toki ongoʻi he ʻaho ko eni, Sēkona, ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu. Naʻa ku fakakaukau au ko au naʻe tonu he naʻa ku kumi au ki he lolo, mahino kiate au. Tā ko e tonu taha koe, ko e kumi ki Nukuʻalofa. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, hoʻo poto he fili. Ka naʻa ke fakaongo mai kiate au, ʻoku ou tui he ʻikai tonu hoʻo fili. Ka naʻa ke fakatonu koe ki he ʻOtua, pea ʻoku fakafetaʻi. Kuo tau lave he monū, he ko e talanoa ia ʻaho ko eni. Ko hai naʻe uaifi ʻo Sēkona? Ko e ʻofefine ʻo e tangataʻeiki palesiteni. Mālōlō ʻi Siasi Tokoʻiko. Pea ʻoku tau ai hoku langi. Mo u pasi ai he matangi he ʻaho ko eni, pea mo e fakaʻapaʻapa lahi mo e fiefia lahi. ʻIkai te u ofo he kumi ʻa Sēkona. ʻOku ʻi ai pē ʻemau konga ko e mei he Kolo Kakala. ʻOku mau lele lōua mai pē mo e taʻahine ko eni mei he Kolokakala. Ka ʻoku mahuʻinga ange kumi ʻa Sēkona, kumi ki he tumutumu ʻo e laumālie mo e kakai ʻoku ʻofa moʻoni ki he ʻEiki, mo e ngaahi tuʻunga ko ia. He ko e koloa ia ki he loto fale ʻo e kiʻi fāmili masiva ko eni. Sēkona, ʻoku ʻikai ke toe ha lea ia. ʻOsi mahino naʻe fuofuoloa ʻa hono tōkaki e folofola ia kiate koe. Pea kuo ke matuʻotuʻa feʻunga, pea ʻikai ke toe fakalahi atu ia. Naʻa moʻoni e lea ʻoku pehē, lolotonga hoʻo noʻo ʻo koe ki taulanga te u toe ʻalu atu au toe vete koe ʻo tukuange. ʻOsi tonu hoʻo fokotuʻutuʻu ʻoʻou. Fakafetaʻi, ko e lea pē te u fai, ʻalu ai. Pea ke piki maʻu ki he ʻOtua, ʻa eni ko eni ko ē naʻe ʻOtua ʻaki ʻe he tangataʻeiki ʻa Hepisipa ni Sasikolo. ʻA eni kuo ʻOtua ʻaki pē ia ʻe ho tangataʻeiki Faifekau Patelisi. Pea ʻoku ou ʻOtua ʻaki. Pea ko e ʻOtua ia kātoa ʻo e fāmili mo e kakai, kakai ʻofa kotoa he ʻaho ni. ʻAlu ai. ʻOua toe ʻi ai ha meʻa ko e holomui. Ka ke fiekaia, ka ngaohikoviʻi koe Tilesa, nofo maʻu pē ai. Ka ke toe lele mai, kei toe pē ʻeku foʻi tuki ʻe taha te ke maʻu ia ʻe koe. Nofo maʻu ai. Ko e anga ia ʻete fili, ʻalu ʻo kumi, pea te ʻalu ai pē ʻo ʻalu ki he mate. ʻOfa lahi atu kiate koe, Tilesa, mālō hoʻo tali e kiʻi foha ko eni. ʻIkai ke u ʻilo pe ko ha meʻa naʻe tuai pehē ai hoʻo fiu mo ke fakaʻataʻatā. Talu ʻeku kole ko e ʻosi eni e taʻu ʻe fiha ke fiu mo e fakahoko. Ka ke hanga tolotoloi. ʻOku ou meimei manavasiʻi naʻa ke fakalotoloto mai kiate au. Kae toki mahino kiate au he ʻaho ni ko e taimi pē eni fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua ke fakahoko ai e fāmili ko eni. Naʻe matuʻotuʻa ʻi he ʻEiki. Ke hoko atu e fononga pea ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie. ʻOku ʻi ai e lea Tonga ʻoku pehē, kite fakafonua moʻunga. ʻAho ni ʻoku tau sio pē ʻo ki he kahaʻu ʻo e melie mo e lelei ʻe maʻu he kiʻi fāmili ko eni. ʻO kapau te mo fanongo ki he ngaahi meʻa naʻe tōkaki pea mei he kaliloa pea mo e kalifanafana. ʻOku ou tui naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ʻa e ongo mātuʻa, ʻa e ongo faifekau, naʻe fakahā kiate kimoua, ka ko Kalaisi pē. Ko e ʻofa lahi atu ia mo e fakafofongaʻi kotoa atu e fāmili. ʻOfa lahi atu ki he fāmili ʻo Kalo, ʻofa lahi atu ki he fāmili ʻo Tilesa, pehē ki he fāmili ʻo Nesiasi. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia ke fakakakato ʻaki e fiefia e ʻaho ko eni. Ka ko e fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mālō naʻe fai e fakamohe mei ʻulu e ʻamanaki e ʻaho ko eni pea kuo ne fakahoko e fāmili ko eni. Ko hoʻomou lotu, ko e koloa ia ki he kiʻi fāmili ko eni, ke fai ʻaki e fononga ʻoku fai. ʻOfa lahi atu kimoutolu pea mo e fakaʻapaʻapa lahi. Lea e ʻaho ko eni. Leva e malanga kau tatau atu. Mālō. Fakamālō ki he faifekau, kātoa e fakapongipongi, kole ke tau pasipasi kotoa pē. Fakamālō koeʻuhi ko e lea talitali, mo e lea ko e fakafofonga e tamai ko ia ʻa Sēkona, pea pehē ki he kiʻi talatalaifale ki hono foha, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui, mo ʻene kiʻi fāmili. Kae kehe, ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e niʻihi pē ʻoku nau kei haʻu pē, fakatokangaʻi pē ʻoku kei ʻū tēpile eni ʻoku kei ʻataʻatā pē. Kei ʻataʻatā pē ʻū tēpile, tafaʻaki ko eni he tafaʻaki toʻo hema mo e mataʻu, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻi tuʻa, ko eni ke nau meʻa mai ki loto ni. Taimi tatau pē, ʻoku ou kole heni ki he siasi ko ia ʻImanuela, te nau tā maʻu fasi, ka ʻoku ou kole atu ki he tokotaha ke ne fai e lea fakafofonga e tamai ko ia ʻa Hepisipa Maʻapapālangi, hili pē ʻa e fasi ko eni, kole ke ke lava mai ʻo fai ʻa e lea ko ia. Mālō. Ko ʻetau pasipasi fakamālō koeʻuhi ko e kau hiva ʻo e ʻaho ko eni, ko e faingamālie ko eni, tau talitali heni ʻa e lea fakafofonga e tafaʻaki tamai ko ia ʻa Hepisipa Maʻupapalangi, fai atu ʻe he faifekau ʻo Fale Maama, Sioeli Ketuʻu. Tuku pē muʻa ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, fakamalumalu tuʻumaʻu ʻi he ʻaho ni, ʻi he feohi ʻoku tau fai. Tapu atu ʻia Lomu Maiakafa Pakola Vaifefeka. Tapu atu ʻia kātoa ki Fetuʻu Pongipongi mo haʻa tauhi fonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea ʻo e vahefonua ʻAositelēlia, Faifekau Scott Lātū, pea pehē ki he kotoa ʻo e kau tangataʻeiki faifekau ʻo e ngaahi vahefonua ʻoku tau kau fakataha heni. Tapu atu ki he ongo fahu, fahu ʻo Sēkona, pea pehē ki he fahu ʻo Hepisipa Maʻupapalangi. Pea tapu atu kia ʻAkanesi Fono, pea pehē ki he fāmili kolo. Tapu atu ki he fāmili ʻo Sēkona. Fakatapu atu heni kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni, ʻi he poupou ʻi he fau fāmili ko eni. Ka tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa e tamai ʻa Hepisipa Kolo Maʻupapalangi he ʻaho ni. Pea telia naʻa ʻekea e motuʻa ko eni ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e kui ko eni ʻoku fakahingoa ki ai ʻa Hepisipa. Naʻe mali ʻa Tēvita Kolo ʻo Lotofoa pea mo Hepisipa. Ko e tamai ʻa Hepisipa ko Sunia. Pea ko e tamai ʻa Sunia ko Moalalahi, pea mei Taungavavaʻu. Fāʻeleʻi ʻe Sunia ʻa Hepisipa pea mo Sione ʻAkauʻola. Sione ʻAkauʻola ē ʻoku tupu ai e kau ʻAkauʻola. Pea ko Hepisipa eni. Pea ko Tēvita Kolo eni, ʻa ia ʻoku mau tupu ai. Fānauʻi ʻe Tēvita Kolo pea mo Hepisipa ʻa e fānau tangata ʻe toko nima. Ko e lahi taha ai ko Sione Ketuʻu, ko e kui ʻa e motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa he ʻaho ni. Fika ua ʻia Sione Lotikeni Kolo, ko e kui ʻa Hepisipa. Pea fika tolu ʻa Latiume Kolo, pea fika fā ʻOfa Kimuli Kolo, pea fika Nima ʻa Mōsese Kolo, ko e fāmili ia ko eni. Ko hoku ʻuhinga ʻi he ʻaho ni, ke fakamahino pē kia Hepisipa, ko e fāmili masiva mo taʻeʻiloa naʻe tupu ai. Naʻe ʻikai ha meʻa ia ʻe ʻiloa ai e fāmili ko eni. Ka naʻe ʻi ai pē meʻa ʻe taha naʻe fanafana meʻa ai ʻa e kui ko eni ʻi heʻene fānau, ko e lotu pē taha te nau piki ki ai. Hepisipa, kau fakamanatu atu, ko e kui ko eni ʻa Hepisipa, ko e fefine solo ia ʻi he falelotu ʻo Lotofoa. Kapau naʻe kei moʻui ʻa ʻAnesiasi, he ʻoku ou tui naʻe ʻilo pē he tamai ko eni ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe puli ai Hepisipa pea mei he loto fale ʻo e kolo. Ka ne ui koe ʻi heʻene kui ke ke manatuʻi maʻu pē ʻa e meʻa naʻe fai he fefine ko eni. Naʻa ne tulituli pē ke ʻave ʻa e fāmili ʻi he fale ʻo Sihova. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni ʻa Hepisipa. Moʻoni pē ʻa e tangata tohi Saame, kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova he ʻaho kotoa ʻeku moʻui. ʻOku ou tui ko e meʻa ia naʻe moʻui ʻaki he tamai ko eni, ʻAnesiasi. Naʻe ʻikai ha toe meʻa ia naʻa ne puke ki ai he fononga ʻoku ne fai he māmani ko eni. Ka ʻoku ou haʻu he ʻaho ni Hepisipa ke toe fakamanatu pē kiate koe. ʻA e ʻuhinga ke ke manatuʻi maʻu pē, ko e maluʻanga ia homo fāmili pea mo Sekona, ko e nofo pē he fale ʻo Sihova. Ko e mau talamonū pē ia, pea mo e fanga tamai, Sisola, pea pehē kia Sione mo Sione Ketu, neongo ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni. Ka ko e mau talamonū pē ia he ʻaho ni, ke fakamanatu pē kiate koe Hepisipa, ko e nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ko e maluʻanga pē ia ʻa homo fāmili. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kimoua he hokohoko atu ʻo e fononga ʻi he moʻui ko eni, ki he ʻaho te tau hiki atu ai ki he ʻapi ko ē kuo teuteu he ʻOtua maʻa kitautolu. Fakamālō atu ki he kāinga mei he Maka ko Pauline. Mālō hoʻomou fie kau mai ʻi he faʻu fāmili foʻou ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene ʻofa pea mo ʻene tauhi kuo fai maʻa kitautolu he fononga ʻoku tau fai. He ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua te tau toe tauhi ki ai, ka ke tau tauhi kia Sihova, ko ia e ʻOtua moʻui. Leva e fakahohaʻa, ʻOtua ʻofa atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakamālō ki he faifekau, fai ʻetau pasipasi. Fakamālō koeʻuhi ko e lea ko ia, ko e fakafofonga ia e fāmili ko ia e tamai ʻa Hepisipa Mapapālangi. Lolotonga ʻoku tau tali heni ki he lea ko ia e tafaʻaki faʻē ʻa Sekona, fakahoko ia ʻe Tālita Fangaʻiʻuiha, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou kole ki he kau hiva mo e kau tā ko ia ifi ʻa e Siasi ʻImanuela, ke nau fakahoko mai pē ha fasi. Ka tau talitali ai ki he tokotaha ʻoku ne fai e lea. Hili pē lea ko ia e faʻē, tafaʻaki faʻē ko ia ʻa Sekona, ʻoku ou kole ki he setuata, ʻEsitoni Lātū, ko ia ʻoku ne fai e lea fakafofonga tafaʻaki faʻē ko ia ʻa Hepisipa. Hili pē ʻa e lea ko ia ʻa e setuata, ʻe toe fakahoko atu ʻa e fasi, pea tau talitali leva ki he lea ʻe fakahoko ʻe he Faifekau Sea Vahefonua ʻo Hauaiʻi. tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole ke hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu ʻi muʻa ni, kae ʻatā ke u fakafofongaʻi atu ʻa e lea ʻa e siʻi ngaahi faʻē ko eni ʻa Sēkona mā Papālangi. ʻOku ou kole ke u hūfanga fakatapu, fakatapu heni ki he muʻaki lea. Kau fakamalumalu atu he talamalu kakato e fonua pea mo e lotu. Kae fai pē ha lau monū, he fakaola mei langi siʻeku munamuna loto. Pea tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu ʻa e taʻokete masiva mo taʻeʻiloa, mo siʻi ngaahi faʻē kotoa ʻa Sēkona. Ko e ʻaho ni ko hono lea pē, fakafetaʻi ʻEiki. He naʻe hangē pē ka ʻikai, ka koeʻuhi naʻe tuku pē kia ʻAtonai ke feau mai mo fakatonua mai ʻa e meʻa kotokotoa pē. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē he tali lotu ʻa e ʻEiki. Ko e ʻaho ni ʻoku ou laukau ʻaki Sipa, hoʻo kei puke ʻa ʻEta Talite. Ko e kamataʻanga eni ʻa e foʻi love story ʻoku fiemaʻu ke talanoaʻi. Tā ʻoku kei tonu ange pē ʻa e taimi ia ʻa e ʻOtua he fokotuʻutuʻu ʻa e tangata. Tā ko e ʻofa moʻoni, ko ha faʻahinga ongo ʻoku tuku lotoʻi ʻi loto ke ne fakamoʻulaloaʻi ha toe moto. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ko ha ʻaho faingofua eni kiate au. He ʻoku ʻikai ngata pē ko e fuatapu ko ē ʻa hoku manava. Ka ko e meʻa kotoa pē ne u lotu mo fakaʻamu ki ai, naʻa ke feinga pē Sēkona hoʻo lelei taha ke tongia hoʻo fatongia ko e lahi taha ko ē he fānau. Naʻa ke fakatoukatea, he naʻa ke lavaʻi ʻa tuʻa, pea ne taki lavaʻi mo fale fakatoukatea. Pea naʻe ʻikai pē ha taimi ia naʻe hā mai mei ho fofonga ʻoku ke māpuhoi ʻi ha faʻahinga meʻa. He naʻa ke tuku hoʻo fiemaʻu, ka ke fai pē ho lelei taha ke tuʻunga mālie ʻa e taumuʻa pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, koeʻuhi pē ko ho fanga tuofāfine pea mo ho ongo taʻokete. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē au faingataʻa kiate koe ʻa e ʻaho ni, ko hoʻo sio ki he mata ʻo Sōnia. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku kei māʻolunga ange pē ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻaho ni, kuo ke hopo ki hala ʻo tulifua, ʻo tuli mafua hoʻo ʻofa. Pea ko ʻeku lotu pē ia Sēkona, ke ke ʻalu pē pea mo e ʻofa ko ia ʻo hoko atu ʻaki hoʻo faʻu, hoʻo fāmili. Pea ʻoku mahino pē he ʻaho ni Tilesa, ʻeta faikehekehe. Neongo ʻene fuoloa hoʻo tatali, ka naʻe tonu pē ʻa hoʻo sio mo hoʻo fili. Pe ʻe vave ni mai, pe ʻe fuoloa, ka kuo pau pē ke tokonaki mai e ʻEiki ha ʻaho pehē ni. Pea ko ʻeku lea pē, mālō e lotu mo hūfia ʻa hota ongo manava. Kuo na holoholoʻi hota loʻimata, pea ko eni te na hoko atu ai pē siʻi foʻou ʻi heʻena fononga. Sēkona, fakamālō atu. Taʻu eni ʻe 40 hoʻo fononga. Pea ko e taʻu 40 ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻOtua, ko e fika ʻo e haohaoa, ko e fika ʻo e kakato, ko e fika ʻo e haka ʻi langi tau. ʻI hoʻo fai fatongia ki he fāmili, fonua pea pehē foki ki he lotu. Fakatauange ke Tokaimaʻananga ke ne kei fai ai pē hoʻo fakakoloa, koeʻuhi ko e talēniti ʻoku ne fakakoloa ʻaki koe ʻi taimi. Tuku pē muʻa ke u talaloto fakaʻosi atu ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuku fufū ʻi hoku loto. ʻA ʻeku fakafetaʻi ki he langi taupotu ʻi heʻene foaki mai ki hoku manava ha foha hangē ko koe. ʻOku ʻi ai ʻa e palani haohaoa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Ko e lahi taha ko he fānau. Pea ʻoku fakatetuʻa, pea sio atu ʻa Sitīveni pea mo Langi, pehē kia Soko, kiate koe, kuo feʻunga ʻa e vaʻinga, kuo feʻunga ʻa e nonoaʻi ʻa Sēkona. He ko e taimi lahi ʻoku tau fie fanongo ki he ʻEiki ʻoku fai mai ki heʻetau moʻui. Ka ʻoku hanga ʻe he ngaahi taʻau ʻo taimi ʻo fakaholomuiʻi kitautolu pe tau tafoki ke tau ʻiloʻi ʻa e ui mai ai. Ka ko eni, kuo tali lotu ʻa e ʻEiki, fakahoko kimoua ʻi he mali. Pea ko e fāmili ko ena Hepisipa, pea pehē ki he fāmili kotoa, ʻoku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie ki hoʻomo fononga. Sēkona, ʻoku ʻikai ko ha taimi faingofua eni kiate au. Pea ʻoku heʻeki fakaanga ʻe au hoʻo pehē, he naʻa ke tuku pē ʻe au ke ke faʻifaʻiteliha pē ʻeku hanga ko kava ʻapu koe he taimi kotokotoa pē. Neongo haʻo tō, tala pē ʻe au ko e foʻi pele pē ʻoku sai taha. ʻOsi ange ko e kalokalo ʻuilu ʻa e toenga e fānau. Ka koeʻuhi pē ko e ʻofa. Pea neongo ʻene faingataʻa, ka ʻoku ou fiefia pē he ko ia naʻe hangē pē ʻa Tilesa ia ko e taʻokete kiate au. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻa Tilesa, te ke ʻalu pē ko e ʻofa ia Sēkona. ʻAfoeteau, naʻa mau talanoa pē foki. Pehē, masi tau maʻu foki ē ki hē. Ē, kuo mau maʻu, ko ia ko e foʻi taʻahine Sipa eni. Ka ko e tuʻu ia ko e taimi ni. Tilesa, maʻu atu pē koe. Koloa pē ʻetau melino mo e feʻofoʻofani. Fakamālō atu ki he siʻi fāmili ʻo Patelisi. Hoʻomou toenga, hotau fatongia ki he kiʻi tama ko eni. Pea hangē pē ko e puli ai pē ko e vaivai, ko ia ko hoʻomou tuʻu mai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻIkai ngalo, fepuke pē faingamālie ko eni, ke u siʻi fakamālō ki he fāmili ʻeku tamai, pea pehē foki ki he fāmili ʻeku faʻē. Ko ia ko ʻenau tuʻu mai heni ʻa e fānau ʻemau faʻētangata, siʻi Nāsio, pehē foki kia Felisita mo Kika, kae ʻumaʻā Tuʻuaki, fānau ia ʻemau faʻētangata. He ko ʻemau faʻē naʻe tokotaha, ka naʻe ʻikai ʻiloʻi ʻemau ʻe tokotaha, he naʻe fakatoukatea pē. Naʻa ne fai pē ʻa tuʻa mo fale neongo ʻene tokotaha. Pea ʻi heʻene lava mai, fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou tuku taimi, ka mou ō mai pē ko ia ko e manatu ki faʻitoka. ʻIkai ngalo ʻi he fakamālō ʻi he fāmili ko eni ʻo Kalolaine, siʻomau ongo faʻahinga, siʻi ongo mali, homau ongo tuongaʻane, hangē ko e lau tau haihai pē ngaahi matāpule naʻa nau. Kae kehe, mālō mo naua naʻa siʻi loto lelei. Ko ia ʻo siʻi tongia mai ngaahi fatongia mau fanga tuongaʻane, hangē ka nau loto lelei pē ʻa siʻi ngaahi hoa, ko e lele lelei ia ʻa e ngāue. Fakafetaʻi ʻEiki ē. Ka ko e fakamālō lahi heni ki heʻeku siʻi matāpule ko eni, siʻi taʻahine ko Princess Margaret. ʻOku hangē ko ʻeku ngali fakakata, ka ko e talu pē mali ʻa Makeleta pea mo homau tuongaʻane, ʻemau sio ko ē ʻi he tōtō ivi ko ē mo e fai ʻosi ki ʻAvelenga ko ena Makeleta ko ē kia mautolu. Pea kuo siʻi mole atu foki ʻa Kelesi Lofitu. Pea u pehē ʻe liliu ʻa e tōʻonga ko ē ʻa Makeleta. Ka ʻoku toe hangē ia, ʻoku toe ʻangeʻange ange ʻene fua hono fatongia. Pea ʻoku hangē ko ʻeku lave, ko homau loto mo homau laumālie, Makeleta, ʻofa lahi atu kiate koe. He ʻoku ou sio ko ē ʻene ʻofa ʻi homau mata, ʻene hanga ʻo akoʻi ʻene fānau ke nau ʻiloʻi honau tuʻunga. Pea ko e ngaahi ʻaho ni, taimi eni ia ke te ʻalu ʻo kumi holo ha kiʻi tokotaha he ke hoko atu e fononga. Ka ko Makeleta ʻoku ʻofa pē ia mautolu. ʻIo. Makeleta, I love you with all my heart. Ka ko hono fakakātoa kāinga, tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he fakakoloa ʻa langi. Ko ai ʻa Hepisipa pe ko ai mo Sekona ke ne fakatahatahaʻi kitautolu. Tau lotu pē ke lahi. Ko ia ko e kahaʻu ʻena fononga ke kei kau mai pē ʻa e ʻEiki ʻo fai tāpuekina kinaua. Ko ia ko e vaʻa hala pea mo e fononga faʻu fāmili foʻou ʻoku ta kamata ni. Pehē pē ʻa e kiʻi lea, fakamālō atu kau faifekau, ka u kole fakamolemole atu. ʻA e meʻa mahuʻinga taha naʻe totonu ke u fakamālōʻia, ʻa e koloa folofola kuo tau fai ʻaki hono hinoiʻi mo hono fakahinohino ʻa e ongo tamaiki ko eni. Fakamālō atu faifekau, pea pehē ki he faifekau sea ʻo e vahefonua, fakamālō atu e ngaahi poupou fakalaumālie kotokotoa pē ʻoku fai ki he kaunanga kae ʻumaʻā e tamaiki ʻo e ʻEiki ko eni. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina ai pē kimoutolu, ʻoatu ha ivi mo ha mālohi. Ko ia ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai ʻi he lotu maʻa mo māʻoniʻoni hotau ʻEiki. Leveleva e malanga kau tatau atu. Kae kehe, fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakamālō kia Talita koeʻuhi ko e fakahoko ʻa e lea fakafofonga, tafaʻaki faʻē ko ia ʻa Sekona Maʻapapālangi. Tau talitali heni ʻa e setuata ʻa Stone Lātū, ko ia te ne fai ʻa e lea, ko e fakafofonga ia tafaʻaki faʻē ʻa Hepisipa. Hili pē ʻa e lea ʻa e setuata, ʻe fakahoko atu ʻe he kaunanga ko eni ko Talita Langoia, ko e faʻē huki ia ʻa e taʻahine mali, te ne fai atu ʻa ʻene hiva, ko e fiefia pē, koeʻuhi ko e faʻu fāmili ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ʻoku lave taʻokete, he talanoa, ko e fāmili hiva ʻoku ke mali ki ai. Pea ko e taha eni e mālohinga hotau fāmili, ʻa e fanongo hiva. ʻIkai ko e poto he hiva. Ka ʻoku ou tui kau hoʻo fili ke mali ki he fāmili ko eni ʻoku nau poto he hiva, ʻe tokoni lahi ia ki hotau fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau talitali heni ʻa e setuata, ʻa Stone Lātū ne fai e lea ko eni, mālō. Tapu e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu muʻa he tala fakatapu kakato kuo ke fai ʻa Foeteau, pea mo e ʻutani e fatongia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Kae ʻatā muʻa pea moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e faʻē ko ia ʻa Hepisipa Mapapālangi. Kimuʻa ia ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Vaifefeka, pehē foki kia Lelenoa, koeʻuhi ko e kei fakaʻatā ʻe he kau ʻAtoa ʻa e faingamālie pea mo te au ʻi Moʻunga ke fai ai ʻa e fatongia ʻo e uitou. Kimuʻa ia ʻoku ou toe fakafofongaʻi atu, hangē ko ia naʻa ku fakahohaʻa ai ʻi he Falaite, ʻi he faʻu ʻo e fāmili ko eni. Mahalo ʻoku ʻamanaki e taha kotoa ia ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ke fai e fatongia. Ka ko e ʻuhinga ʻo ʻete fai fatongia koeʻuhi ko e siʻi taha au. Ko e vale, vale ange fau. ʻIkai ha meʻa ʻe taha ʻe feʻunga, ko e puʻiʻanga pē ʻo e fāmili. Pea ʻoku ou tuʻu ai ke fakamonū e koloa kuo tofa pea mei loto tatau, ke u meʻite he ʻaho ko eni, Vaifefeka, ke fakafofonga atu kau ʻAtoa pea mo Sika, ko e fefine ko eni kuo faʻu ʻa e fāmili foʻou ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi he fāmili kotoa pē ʻo e kāinga pea mei Afoteau, pehē foki kia Vaifefeka, Lelenoa. Koeʻuhi ko e faingamālie kuo mou tali ai ke hoko e ʻofefine ko eni ʻo tākaifala atu ki homou loto fale. Talu pē ʻeku lotelote ʻeku kakala teau, telia e ʻaho ʻo e fetau. Pe ha manumaʻa ʻoku fie siu ʻi hakau, pe kuo ke tuʻula ʻo tōʻona e fatongia ke faʻu e fāmili foʻou ko eni. Tau hounga ia ki hoku laumālie. Kei tangitangi e naitingeili ʻo e fuʻu mohokoi kuo fakaiku ki langi. Pea ʻoku ou kau fakataha atu he manongi ko ia ʻo e heilala ʻo e vai ko Niutoua. ʻOku ou tāpafua ʻi ho lotolotonga, Vaifefeka, hoto tupuʻanga ʻi he Falaite. Ka ʻoku ou laveʻi pē tangataʻeiki faifekau pea mo e kosipeli ʻo e ʻaho. Kuo mou fai hono tōkaki fakalaumālie ʻo e kaunanga ko eni, kae ʻumaʻā hono husepāniti. Ka ʻoku ou ʻilo ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻo e māvae. Pea ʻoku ou fie fai ai pē haʻaku pōpoaki, koeʻuhi ko e fānautama ʻa Siutiti, pea mei he fuʻu maka ko Aleifua. Ko e fatongia ē kuo lau. Ka koeʻuhi ko e ʻamanaki fakahekeheka atu hoʻo fononga ki he sitepu foʻou, ko e lakanga ʻo e fononga ko e fāmili. Pe ko e Tonga. Pea ko e tō mai ai ki he kupu lea ko eni, ʻAho Fakatuku. Kole fakamolemole pē kau fai ha kiʻi talanoa fakatuʻa. Naʻe ta pisinisi ongoongoa ʻi loto Lonitoni. Ko hono hingoa ko Lindsay Clegg. Naʻa ne tuʻuaki atu ha fuʻu warehouse Kuo fuoloa taʻu hono liʻaki. Pea kuo mafahifahi hono matapā sioʻata, maumau mo hono ngaahi matapā houʻanga. Pea tohitohiʻi mo e holisi. Pea kuo fokotuʻuna ʻa e veve hūfanga he fakatapu he fuʻu loto warehouse ko eni. Pea fetuʻutaki mai ha tokotaha ʻoku ne fiemaʻu ke ne faka ʻa e fuʻu warehouse ko eni. Pea na fetaulaki atu ki ai pea fakamatala e tokotaha pisinisi ko eni. He ʻaho ʻe tau e fakatau te u hanga ʻo fakaleleiʻi ʻa e ngaahi matapā kuo mafahifahi. Pea te u hanga ʻo fakaleleiʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo maumau he fale ko eni. Pea te u hiko pea mo e veve, koeʻuhi pē ke ke toki lava mai ki ai kuo ʻosi maau. Talaange he tokotaha fakatau, ʻoua te ke toe tokanga koe ki hano fakaleleiʻi ʻo e fale. Ko ʻeku mahuʻinga ia ʻi he tuʻuʻanga ʻo e fale. Ko e ʻaho te u fakatau ai e fale, te u hanga ʻe au ʻo langa ha fale ʻoku kehe ʻaupito hono fōtunga ʻoʻona pea mei he fōtunga ʻo e fale ko ē. ʻAho ko eni, ʻe Pisipa, fiemaʻu pē koe ʻe he ʻEiki ke hoko atu ai e fale ʻoku ne langa. Pea ʻoku ʻalu ai e manatu ki he tupuʻanga ʻo e lea ko ia, ʻa ʻo Fangatuku. Tokua ko e mana ia ko ia ko Vaenuku. Ko e tokotaha ko hono lau naʻe loloa. Pea ʻi he teu ʻene kātoanga, naʻa ne fakahamu ke tuku hifo hono lau. Pea ne ʻalu ʻo toʻo mai ha laʻi lau mukomuka ʻo ha foʻi ʻuto. Pea ne hanga ʻo anga ki ia, ʻo ne hanga ʻo haʻihaʻi he tuʻa fanga. Pea ʻosi ko ia pea toki tuku hifo hono lau. Pea tuku hifo hono lau, ko ʻene tuku hifo ia ʻa hono polepoleʻanga ʻa e meʻa naʻa ne laukau ʻaki he fononga naʻa ne fai. Pea ko e lea ʻa Fangatuku ia, ko ʻene ʻā ʻa e laʻi mukomuka ko eni ʻo ʻai he tuʻa fanga, pea ne tuku hifo hono lau. Pea hili ko ia pea ne toki lava atu ki hono kiʻi vai ʻoku tasilo ʻa Sinisini. Pea ne vakai hifo ki hono fofonga, ko e fofonga foʻou, ko e fofonga fakaʻofoʻofa. He kuo ne tuku hifo ʻa e tangata motuʻa, ka ne ʻai e foʻou. Talu mei ai mo ʻene fakahingoa e kiʻi vai ko Malimaliloto. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e toki mātuʻaki fakatupu foʻou. Mole atu ʻa e ngaahi meʻa ʻonoʻaho, ʻoku nau hoko foʻou. Ka toki malimaliloto ʻa e ʻEiki ʻo fofonga mai, Hepisipa, kuo ke tuku hifo ʻa hota loto fale. Kuo ke tuku hifo ho ʻulungaanga naʻa ke malumalumelieʻia ai hoʻo fononga ko e kaunanga ko ē. Vaʻe ha kei ongona e leʻo ʻo e uitou. Pea mo e ngaahi faʻē naʻe fai hake ai ho lalanga. Ko e fale foʻou ʻoku malimaliloto mai ʻa e ʻEiki. Fononga mo ia, hanga ʻo ʻao fakatuku ʻa e meʻa kotoa. Ka ke pipiki ki ho ʻofaʻanga ko e tuʻutuʻuni fakaʻotua. He ʻikai mo ha toe koloa ia te u fie tatau atu ʻaki. Koeʻuhi ko e lakanga foʻou ʻoku ke ʻi ai. ʻOku kau fakataha mo e kau taulaʻeiki, hangē ko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Meʻa mahuʻinga taha ia ʻo e moʻui. Fai ange, fai ange ka ʻosi. Fāliunga ʻo ʻetau fononga ʻi taimi ʻoku tau maʻu ʻa ʻitāniti. Ko e fāmili foʻou, malimali loto, he ao fakatuku ʻo tatau ʻa e tangata ʻi tuʻa mo e tangata motuʻa. Ka ke fononga, ka mo e koloa fakaʻitāniti. Pea ʻeku fakafofongaʻi atu motuʻa ko eni kae ʻumaʻā Sea ʻo e Vahefonua. Matala motuʻa pea mei he fofonga. Ngaahi faʻē kotoa pē, ko Tēkina ko e foʻi hama. Pea mei fatu makalikali mo fatu mei langi. Ke ʻoatu pē ha talatalaifale fakaʻosi pea maʻau. ʻOfa atu Sēkona, ʻofa atu Lelenoa kae ʻumaʻā Vaifefeka. Leveleva atu hoku fatongia ʻi he efiafi ko eni mo e tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Fakamālō kia ʻEsitoni Lātū, koeʻuhi ko e lea fakalotolahi mo e talatalaifale, koeʻuhi ko e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu e houʻeiki mo hotau kāinga hono tauhi mai e molumalu ʻetau feohi, mo mou ngaahi tēpile ko ena ʻoku mou nofo ai, ʻoua te fakakaukau ha taha ke toe ʻalu. Tau nofo pē heni, vave ʻetau polokalama. Ko e tēpile ko ena ʻi muʻa ʻiate koe, ko e tēpile ia ʻaʻau. Ko ia ai, kole ʻoku tuku vave pē ʻalu e taimi, vave pē mo ʻalu ʻetau ngaahi polokalama, ʻa ko e hili pē fakahohaʻa, ʻoku ou kole heni ki he kaunanga ko eni te ne fai ʻa e hiva mei he tafaʻaki faʻē ko ia ʻa Hepisipa, pea ʻoku ou kole ki he Potungāue Talavou ʻa e Tokaikolō ke nau teuteu mai. Hili pē ia, fakahoko atu leva ʻe he Faifekau Sea ʻa e vāhenga Hauaiʻi, Taulanga Mataʻitofe, Sione Tauʻalupe, ʻa e lea. Mālō ʻaupito. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe kole mai pē kaunanga ʻoku fakaʻamu ke fai ʻene kiʻi hiva ko eni, kae fai hono fatongia, fiemaʻu pē ke haʻu ʻo nofo hono nofoʻanga. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, haʻu e kaunanga fai hiva ko eni, tau ongoʻi, tau maʻu e laumālie fiefia. Koeʻuhi ko e talēniti foaki ʻe he ʻEiki kiate ia, ki he fāmili Hepisipa, ʻAhofuaiteau. ʻOua ʻe sio ʻataʻatā pē. ʻOku toe ʻi ai ha kiʻi vale ʻa e kaunanga, e fāmili ko ena Hepisipa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō ʻaupito taʻokete he fili tonu pea fili lelei. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka kole pē heni ki he fānau Potungāue Talavou ko ia ʻa Tokaikolo, ke nau lava mai ke fai ha kiʻi hiva. Mālō ʻaupito. Ko e kiʻi Potungāue Talavou ko eni, ko e kiʻi Potungāue Talavou pē ia naʻe kau ʻi ai pē ʻa Sekona pea mo Hepisipa he ngaahi taʻu lahi, kae fakafetaʻi koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, ʻoku na toe aʻu ki he tuʻunga ʻe taha ʻo e moʻui, ka ko e misiteli ko ia ʻe hoko e toko ua ko e tokotaha. ʻE Sekona pea mo Hepisipa, ko e fānau eni. Kiʻi toʻu tangata ko eni, nau kei iiki, ka ʻoku ou tui naʻa nau ako e meʻa lahi meiate kimoua ʻi he tafaʻaki kotoa pē ʻo e Potungāue Talavou, pea te mau fakahoko atu ʻa e hiva ʻoku pehē ko e Fakamolemole. Pe ko hono toe ʻai pē taha ko e uho eni ʻo e Tokaikolo. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku pehē ko e tali ʻa Sīsū pea lau folofola faʻa lotu lilo. Ko e fekau ia ʻa e Tokaikolo, ko e uho ia. Ko e toe fakamanatu pē ia kiate kimoua, ʻe Sekona pea mo Hepisipa, pea pehē kiate kitautolu hono kotoa pē. Kae kehe, tuku ki he fānau Potungāue Talavou ke nau fakahoko atu ʻa e ʻaitemi ko eni. Mālō. Vahefonua, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi Vahefonua Hawaiʻi, ke kātaki ke ne meʻa mai ʻo fai ha lea. Hili pē ʻa e lea ko ia ʻe fakahoko ʻe he Faifekau Sea ʻa Senitalo Lupe, kole ki he faifekau mei Nuʻusila, Faifekau ʻElisitā Saulala, ke hoko mai ʻi hono tuʻa. Hili pē lea ʻa e Faifekau ʻElisitā Saulala, ʻoku ou kole ki he Siasi ʻImanuela ke nau fakahoko mai haʻatau fasi. Hili pē fasi ko ia, ko e lea māfana kia Sisola, ke ne fai e lea ko ia. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻi heni ʻoku nau fie fai ha lea māfana mo vahevahe, koeʻuhi ko ʻetau feohi mo e ongo mātuʻa mali, ko e faingamālie ia. Ko ʻene ʻikai pē ia, toe pē ha lea, fai lea fakamālō, ʻa e faingamālie ki he ongo meʻa mali, ke fai, ongo tamaiki mali, ke fai ʻena lea, ke fai lea fakamāʻopoʻopo ʻe he Faifekau Sea. Kole ke tau pasipasi, talitali ʻa e Faifekau Sea mei Hawaiʻi. Mālō. Kole pē ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu ʻo e kamataʻanga ʻo ʻetau feohi ʻo e efiafi ko eni. ʻE ʻatā ke u kau pē ʻi he fakakoloa kuo fakaʻatā, ka ʻi ai haʻate ʻamanaki ʻi he kau he polokalama ʻaho ko eni. ʻOku ou pē fakamālō ki he ʻOtua, ʻene fakaʻatā ke u folau mai ke kau fakataha ʻi he faʻu fāmili foʻou, Sekona kae ʻumaʻā Hepisipa. ʻE fakamālō ki he Faifekau Sea Vavaʻu, kae ʻumaʻā Kalolaine, pehē ki he fānau, pehē kia Line, ʻi hono fakaafeʻi au ke u ʻi heni mo kimoutolu. Talu pē ʻeku ʻi heni he 2006, ʻi he ufi fale ko ia ʻo Fetuʻupongipongi, ʻoku toki aʻu, toe aʻu mai eni ʻi he uike eni, uike ko eni. Pea ʻoku ou houngaʻia ʻaupito, ʻaupito. Ko e meʻa lelei pē ʻa e fakahoko atu pē au. Ko e meʻa sai pē ʻa e feʻilongaki. ʻI ai e niʻihi tokolahi ʻoku ʻikai ke nau meaʻi ʻa e motuʻa ko eni. Ko e motuʻa ko eni naʻa ku hingoa ʻeku kei siʻi ko Sione ʻUlufonua. Naʻe pusiaki au, tangataʻeiki ko ʻUlufonua, Sela, pea mei Lofanga. Ka ko e kuonga mātuʻa tonu au pea mei he kiʻi motu ko ē ko ʻOʻua. Ka ʻoku ou maʻu hoa ki Foʻui. Ka ʻoku te fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e lea ko ē houa ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ha ʻi ai ha lelei heʻete nofo mali, ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi ia ki he fāmili foʻou. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa kau ia he meʻa totonu. Fakamolemole pē heʻetau lea, ʻosi tau fanongo he ngaahi hisitōlia, fanongo he fāmili meʻa. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻi he ngaahi polokalama pehē ni, ka ʻoku ʻi ai ha lelei ʻa e ʻEiki heʻete nofo fāmili, mahuʻinga ke vahevahe, ke ʻinasi ai ʻa e ongo meʻa mali. Tau tui pē he ngaahi husepāniti mo e uaifi. Taimi ko ē naʻe fai ai ʻetau fetokangaʻaki, teʻeki ke fakahoko e mali. ʻOku ou tui ko e hā ʻetau lelei taha, ke vakai mai e taʻahine pe ko e tamasiʻi. ʻO aʻu ai pē taimi ko ē ʻo e mali. ʻOku teʻeki ke fuʻu ʻilo lelei he tamasiʻi ʻa e taʻahine, pe teʻeki ke ʻilo lelei he taʻahine e tamasiʻi. Ko e taimi pē ko ē fakahoko ʻo e mali, tui naʻe fakahoko he Falaite. Pea tau ʻuluaki Sāpate he ʻaho ni. Ko e kamata leva ʻe aʻu ki he ʻapongipongi hokohoko atu, ʻoku toki ʻilo lelei ai he tamasiʻi ʻa e ʻulungaanga e taʻahine. Pea ʻilo lelei leva he taʻahine ʻa e ʻulungaanga e tamasiʻi. Ko e meʻa ʻoku hoko. Tau fie lau e faʻa lea e tokolahi ʻi he lele, fai pē fononga nofo mali, Siko fakatomala au he mali mo koe. Pehē ange ki he taʻahine ki ai, siʻi pehē pē mo au. Kuo u toe fakatomala au ia he mali mo koe. Ka ne u ʻilo naʻa ke fuʻu pehē, heʻikai pē te ta mali taua ai. Ko e talanoa pehē, Sēkona pea mo Hepisipa. Naʻe talu hono namoaʻi kimoua homo ongo mātuʻa ke mo tali ʻa Sīsū. Ke fai ʻa e mali ʻia Sīsū. Hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai he Falaite, ʻa e meʻa naʻe tokangaki he faifekau, ko e tangata ke ʻofa pē. Ko e fefine ke anganofo pē. Foʻi meʻa mahuʻinga ia. Ka ko e talanoa eni heʻeku nofo mali ʻaʻaku. ʻO aʻu ko ē ki he ʻaho ni. Naʻa ʻaonga pē tafaʻaki ko eni kia muʻa. ʻOku toe ʻaonga. Ko e kakai foʻui foki kakai loto lalahi. Tatau pē tangata ia mo e fefine, ko e loto lalahi he lotu. ʻOku ʻikai ko e loto lalahi he kovi. ʻOku toe naʻa mou kata mo fakakau moutolu ia ke. Ko e loto lalahi he meʻa ko e lotu. Pea ko e lolotonga pē ma nofo mai mo e hoa, ʻoku ou pehē atu. Taimi ko ē naʻa ma tali ʻa Sīsū ʻoku ou pehē atu. Ko e hoa, siʻi ke monūʻia he mali mo au. Pehē mai leva ʻeku hoa, pehē pē mo au ʻoku monūʻia he mali mo koe. Ko e ko e tanga. Kapau naʻe ʻikai ke ta tali ʻa Sīsū, ē? ʻOku ou tui fetangai hoʻo foʻi mata he ʻaho ki he ʻaho. ʻO fakatapu, ē? Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pē ʻe Sēkona pea mo. He ko e kamata ko ē nofo atu homo fāmili, ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa pehē ia. ʻE ʻi ai pē, ʻikai ke ʻi ai ha fāmili ʻe taʻe ʻi ai hano palopalema. Loi mai ha ongo mātuʻa ʻena talu e haohaoa ʻena nofo mali. Pau pē ke ʻi ai kiʻi felauʻaki. Pau pē ke fai kiʻi fetōʻaki. Pea taimi ʻe niʻihi, ʻi ai e niʻihi ʻoku kiʻi homo atu honau nima ʻo kiʻi ala. Ka ko ʻete tali ko ē moʻoni ʻa Sīsū, heʻikai pē ha meʻa pehē ia. Ko e kiʻi fakapulipuli ko ē Sēkona pea mo Hepisipa he nofo mali. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ʻalu hake pē taimi ke kiʻi ʻita hoku hoa, ʻoku ou hū au ki tuʻa lotu. Hū au ki tuʻa lotu. He kapau te toe nofo atu kita, ʻe toe hokohoko atu e palopalema ia. Kuo pau pē ke mate taha, kae ʻosi e palopalema. Ka ʻi ai pē hamo hoko atu homo nofo. Ka ʻi ai pē Sēkona ʻoku kiʻi leʻo lahi ʻa Sipa pea ke, meʻa. ʻOua te ke toe tuʻu atu, hū ki tuʻa lotu. Ko e meʻa ko e lotu, taha ia e meʻa fakakoloa lahi ʻaupito. Lotuʻi, ʻoku ou tui ʻosi e tafaʻaki naʻe ʻatu ʻofa pea meʻa. Ko e konga eni ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu. Lotuʻi Sēkona ho hoa. He meʻa kotoa pē. Tatau pē ko Hepisipa, lotuʻi ʻa Sēkona. Pea ha kiʻi meʻa ke sio fealaki, lotuʻi. ʻOku ou tala atu he huafa ʻo Kalaisi, ʻe tōtō atu homo nofo fāmili. He ko e lotu pē. ʻOsi maʻu muʻa Sīsū. Ka ko e hoko atu ʻa e lotu. Tala ia Luke vahe 18 veesi 1, ko hono tonu, mou lotu fai maʻu pē ʻo ʻoatu. ʻOku ou fakamoʻoni, ʻikai ko ha lea loi ē. Tau ʻilo pē lelei ʻo e ma nofo fāmili. Ko e lahi pē lotu, felotuʻaki. Ko ia ʻoku ou kole pē kia moua, ke tokoni atu e ʻEiki, he kiʻi lea nounou e efiafi ko eni. Mou faʻa lotu. Lotu ke lahi. He ko e fili, talamai ʻe Sione 10, haʻu pē ke tāmate maumau kaihaʻa. ʻO e taimi mo faʻa lotu, haʻu leva Sīsū, ʻatu e moʻui ʻo lahi ʻaupito. Ia, melino homo nofo, feʻofoʻofani. ʻAlu pē pea maʻu mo e fānau, sio e fānau, ʻia moua he faʻa lotu. Fakamolemole pē ngaahi mātuʻa. ʻOku ou tui ʻa e tokolahi e ngaahi mātuʻa, siʻi e faʻa lotu. Ko e lahi e palopalema, siʻi pē faʻa lotu. Ko ia ʻoku kole atu. Fānau teʻeki ke maʻu hoa. Ka ʻi ai ha ʻaho, kuo fakaʻatā ʻe he ʻEiki e maʻu hoa. ʻOua ʻe puke, lotu, lotu. Hangē ko ia, lotu pongipongi, lotu hoʻatā, lotu efiafi, lotu pē ke tō ʻa e laʻā. ʻE toki sio ʻi he meʻa ko e moʻoni ko ē lea, ʻe maʻu pē ʻa hēvani ʻi he nofo mali māmani. Ko e lea moʻoni ʻi he huafa ʻo Kalaisi. Neongo e hā ha meʻa ʻe feinga ʻe fili he meʻa, heʻikai pē lava, koeʻuhi pē ko e lotu pē, ko e lotu pē. Ko ia ʻofa lahi atu ko e Sekona mo Sipa, te u hoko atu ʻa e fāmili, manatuʻi, ʻoua ʻe tuku e faʻa lotu, he taimi kotoa pē, ʻa mo sio e fakakoloa ʻe fai ʻe he ʻEiki mo fāmili, ʻa e ʻaho fakaʻatā ʻe he ʻEiki ʻa e fānau, sio e fānau, e meʻa ko e moʻui faʻa lotu. Finangalo e ʻOtua, tau lotu fai maʻu pē, ko ʻena tuku ha taimi. Ko ia ʻofa lahi atu kimoutolu kāinga kotoa pē ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOfa lahi atu ki he Faifekau Sea, kae ʻumaʻā hoʻo kau ngāue. Pea pehē ki he taha kotoa pē. ʻOfa lahi atu. ʻI ai ha taimi tau toe feʻiloaki. Funga e ʻofa e ʻOtua. Pea kapau he ʻikai, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻosi teu ʻe he ʻOtua. Talamai ʻe Sīsū, ʻalu ʻo teu e ʻapi moʻomoutolu. Te u toe haʻu ke maʻu kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tali ʻa Sīsū ʻo faʻa lotu. Tonu ke tau kau kotoa pē ai. Ko ia e lea, ko e ʻofa lahi atu, huafa Kalaisi. Mālō. Kae kehe, fakamālō ki he faifekau, Faifekau Sione Taulupe, koeʻuhi ko e akonaki mo e talatalaifale, koeʻuhi ko e meʻa mali, lave ai pē mo kimautolu houʻeiki mo e kāinga Tonga ʻoku ʻi heni he ʻaho ko eni. Mo e toe tuki mo nonofo ʻa e mahuʻinga ʻo e faʻa lotu. Kae kehe, ʻoku tau talitali heni faifekau pea mei Nuʻusila, Faifekau ʻElisitā Saulala. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē, koeʻuhi ko e ʻapiʻapi ko e taimi, kole pē ke hūfanga atu e ngaahi tala kakato kotoa fakahoko he houa ko eni. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni ke fakahoko atu e fatongia ko e houngaʻia mo e fakamālō. Ko hoku hingoa ko Faifekau ʻElisitā Saulala. Ko e taimi ʻe niʻihi ma faʻa ʻalu holo mo Sangster, ʻoku faʻa pehē pē kakai ko Sangster ʻoku lahi. ʻIkai, ko e motuʻa ko eni ʻoku fakahoko. Ka ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e weekend kuo ʻosi naʻe ʻikai ke folau masengi pea mo ʻene kiʻi foha. Ka ʻikai ke lava. Ko e tupunga mai ʻoku hopo mai e kiʻi pōpao ko eni, ke u kaungā muimui mai he minisitā mālōlō, koeʻuhi ko e kātoanga ko eni. Pea kimuʻa pea u hoko atu ʻeku lea, ʻoku ou manatu ki he 1970 tupu ʻi Haʻapai, kau Peace Corps. Fai atu ko ia e fakataha tala tefono ke ō atu ki Pangai, ke fai fakataha. Koeʻuhi ko e loto e pālangi ke fai fakamālō ki he kāinga. ʻUnu atu e kāinga ki loto ke fai fakamālō, ʻikai ke ʻi ai ha taha fakatonulea. Nau siosio takai holo e kau tangataʻeiki pe ko fē ʻo nau maʻu he kiʻi leka naʻe higher leaving. ʻO tangi, haʻu koe, haʻu koe. Haʻu koe fai fakatonulea, ke ʻai ke ʻilo heʻetau kāinga ko e hā e siʻi lea e motuʻa papālangi, Peace Corps ko eni. Kae kehe, haʻu taʻefehaʻu pē kiʻi leka, tuʻu pē ʻi muʻa pea mo e pālangi kae tangutu pē kāinga, hanga mai pē mo e malimali. Pehē mai pālangi, "Ladies and gentlemen." Sio mai kiʻi leka, kamokamo atu ki he pālangi. "ʻOku ou kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu." Pehē mai pālangi, "Thank you for your hospitality." ʻAi e moʻutā foʻou ʻa e tamasiʻi, ʻikai ke lava fanongo lelei, toe kiʻi punou atu, "Excuse me?" Pehē mai, "For your hospitality." Kuikui e tamasiʻi kiʻi lau miniti pea ne fakakaukau, "ʻOku ou ʻilo." Kāinga, ʻoku fakamālō atu e pālangi ki he ngaahi ʻū meʻa fakafalemahaki kotoa pē kuo mou teuteu he ʻaho ko eni. ʻE vahaʻi kae ʻumaʻā Afo Teau. Sai pē kae kau kiʻi motuʻa ē mei he lolo. Kāinga, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Pea moʻoni ai e lea ʻoku taka he taimi ʻa Tāufaʻāhau ʻe fai ko ē tau fakalotofonua. ʻA e lea ko eni: Siʻi kae kau, vale kae lau. Siʻi kae kau, kae vale kae kau. Ko e lea eni ʻoku angamaheni ki he kau ʻotu Haʻapai, tala ʻoku fai ʻe Tāufaʻāhau kiate kinautolu. Koeʻuhi ko ʻene mono kiate kinautolu, koeʻuhi ko e kamataʻanga e tau naʻe fai ia pē mei he kolo ko eni ko Haʻano, 1820, ʻo aʻu mai ai pē ki he 1827. Nau ʻunu mai ai pē tau naʻa nau aʻu mai pē, uma mai ki he Tautahi, pea mo Ngeleʻia, pea mo Hule he 1837. Nau toe aʻu mai ki Kolovai, Hihifo, kae ʻumaʻā Houma, ʻo nau fakahoko ai ʻi he 1840 kimuʻa, kae ʻumaʻā e 1852 kimui. Pea aʻu ai ha ongona mai pē mei he kau toʻa Tāufaʻāhau, nau tala mai, siʻi, ne ʻave holo tautolu, tau tokosiʻi. Kae ke ʻomai e meʻa ke ngali poto, ko e mālō pē ʻetau ikuna ngaahi ʻū tau. Pea ko e homo mai ʻe ʻIsa e lea pē mei he toʻa ko eni, tala mai, neongo ʻetau tokosiʻi, ka te tau kau. Pea neongo ʻetau vale, ka te ke kau he lau. Pea ne talaange, ʻamu leva ke tau ʻalu ki Tongatapu, ke tau tauʻi ai. Kole kiate kimoutolu, haʻi homou kongaloto ke maʻu. Toʻo homou tao, heka ki he vaka, pea teu ke tau folau. ʻI heʻenau tūʻuta atu ko ē ki Tongatapu, takaila ʻe Tāufaʻāhau ki heʻene kau toʻa, ko e tala ko ʻetau hifo he ʻaho ni, ko e konga kau. ʻE ongo mātuʻa mali, pehē ʻe Masihaʻu pea mo e Minisitā Mālōlō, ko mai Toketā, neongo ʻemau tokosiʻi, ka ʻoku mau kau. Pea neongo ʻemau vale he fai fatongia he ʻaho ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ka ʻoku mau siʻi kau pē he konga kau. ʻI hoʻomou mali he ʻaho ni. Pea ko e manatu melie ki he ʻaho ʻaneafi, ʻikai ke ngalo homou ongo tamai, fakatōloua pē moua mei ʻapi ko Mohokoʻi Leʻumolotu. 19, 80 tupu ki he 90, ʻIsa, e kumi ʻOtua naʻe fai homou ongo tamai, kae ʻumaʻā e ako moʻui naʻe fai he konga ano koula, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Mohokoʻi Leʻumolotu. Naʻa tau fou he vai, naʻa tau ʻalu he loto afi, naʻa tau ʻalu he teleʻa mo e hifo he moʻunga. Ka naʻe hā, kei ʻeikivaka pē ʻa e ʻeikivaka he vaka. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻaho ni, ʻuhinga ai ʻetau pīkinga. Koeʻuhi ko e siʻi ui mānoa naʻe fai he tangataʻeiki, ki heʻeku tangataʻeiki ʻi he 2020, ʻIsa. Neongo ʻa e piki mai e kāinga toto, ka naʻa mau ongoʻi fiemālie ange mautolu ia ʻi he kāinga ʻo e ʻEiki he taimi kaukaupōʻuli. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ko eni, mo e Minisitā Mālōlō, ke fakahoko atu, kei tonu pē kāpasa mo e siate folau. Ko e kole atu mo kiʻi tahaʻi moua ia ʻe pā ki ʻolunga, ki he tōtenga lelei kuo fai ʻe he ongo tangataʻeiki kiate kimoua, kae ʻumaʻā hoʻomou hoko atu. ʻOku molemole pē kāinga, kau lea pē hangē ha kua. Ko e ʻaho ni mo e anga ʻeku hanga ʻo ʻanalaiso, neongo ʻoku faʻa ʻosi e faifekau sea, ka kuo tau mohu lamulamu he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e talanoa ia naʻe fai ʻe Napaʻa pea mei Kanokupolu, ki heʻene ʻofefine ko Tupoulototava. Naʻe haʻu mo kau lahi kae ʻumaʻā ʻene kau fefine. Ko ʻenau fononga pē mei Kanokupolu, ko ʻenau ʻalu ki Fuaʻamotu. Ko ʻenau fanongo ki he tangata talavou mo mālohi ko eni ko Fīnau Lōloa mei loto Haʻano. ʻI heʻenau ʻalu atu ko ē ki ai, naʻe fekau pē ke nau ō pē uike taha. ʻAlu atu Tupou ia, lata pea manako he tamasiʻi. Nau nofo ai pē nautolu ai, pea mali ai pē ai. Ka ko e ʻaho ko ē naʻa nau fakatūʻuta ai ki Fuaʻamotu, ko e hā, ko e pongipongi, ko e talitali, ko e puaka, funga ʻa e puaka. ʻUfi, funga ʻa e ʻufi. Tali pongipongi, hoʻatā mo e efiafi. Pea naʻe tō mai ʻe he lea ʻa e kau fefine ko eni ʻa Tupoulototava. Tala mai, kuo tau mohu lamulamu he kolo ko eni. ʻIo ongo mātuʻa, pehē kuo tau mohu lamulamu he kātoanga lahi naʻe fai ʻaneafi mo e ʻaho ni, he ʻofa ʻa e ʻOtua, pea tau fakafetaʻi. ʻO ʻoange ki ai e lāngilangi, ʻo maʻa e kolōlia. Fakamolemole ka koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻoku ou loto pē ke fanongo koeʻuhi ko e taimi. ʻOku ma kiʻi akonaki siʻi pē, neongo ko e ngaahi akonaki lelei ʻoku fai ʻe he kau taulaʻeiki. Ka ko e Sipa pea mo Sekona. ʻI ai e talanoa ki he tangata kui ʻi he lēlue. Fakatau pē ʻene kiʻi tēpile, ʻene kiʻi fuluti, hili pē he tēpile. Kae haʻu pē kau fononga ke siʻi tui pē ʻene matuʻatā mo e tātā pē ʻene kiʻi vaʻakau. Feʻaluʻaki holo e kakai. Koeʻuhi ka nau tuli ki heʻenau ngaahi ngāue mei he feituʻu ʻoku nau ʻalu ki ai. Pea faifai ange kuo tau e tokotaha, ngangana e fuluti ʻi lalo. Kae fanongo pē motuʻa kui ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke tuʻu ʻo tufi ʻa e fuluti ko eni. Pea faifai ange pē ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku fanongo atu e tangata kui ko eni ʻoku ne tuʻu ʻo tufi, ʻo hili kotoa mai e fuluti e tangata kui ko eni ki heʻene tēpile. ʻI he tau mai ko ē e lēlue, ʻamanaki ko ē ke heka e tangata ʻo kaka he lēlue. Kaila atu e tangata kui he lea faka-Pilitānia, "Sir, are you Jesus?" Ko Sīsū koe? Sipa, kae ʻumaʻā Sekona. Ngaahi ʻū meʻa ko eni ʻio te mou manatu ki ai. Kae aʻu ki ha taimi ia ʻe ngalo ia moua ʻa e ngaahi ʻū meʻa. Foʻi meʻa pē ʻe taha ʻoku fiemaʻu. Fiemaʻu pē ke maʻu pē ʻa Sīsū ia moua. Pea ko ʻene ʻosi ia. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne lilingi hifo ha laumālie fekoekoeʻi ʻiate kimoua mo e langa fale foʻou ʻoku fai. Kae ʻumaʻā ʻoku ʻofa atu fakafofongaʻi e tangataʻeiki Minisitā Mālōlō, kae ʻumaʻā ʻapi ko Mohokoele Molotu. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā e ongo fāmili mo e kau ʻaʻahi, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki. Fakaʻapaʻapa atu mo e ʻofa lahi atu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ou kole heni ki he kau siasi ko ia ʻa e ʻImanuela, Faifekau Kanailea-Toa, ke nau fakahoko mai haʻatau ʻaitemi. ʻA e hili pē ia, teuteu mai ʻa e ngaahi lea ko eni, ʻoku ou tui mahalo kuo ʻosi pē ngaahi lea ko eni, mahalo pea tuku leva e faingamālie ke fai e lea fakamālō, pea mo e faingamālie ke lea ʻa e ongo tamaiki mali ʻo e ʻaho, pea fakamāʻopoʻopo leva e Faifekau Sea. Hili pē ʻaitemi fakahoko, ʻoku ou kole heni fakaʻamu ʻa e Vahaifefeka ke ne fai ha kiʻi lea, pea hili pē lea Vahaifefeka, ʻoku ou kole kia Sīsola ke hoko mai hono tuʻa, pea hili pē lea Sīsola, ʻe fai ʻe Ngangatu ʻa e kiʻi lea. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e kakato e ngaahi lea māfana ko ia ʻo e ʻaho ko eni, pea fai leva e lea fakamālō ʻe Sila Pelua, pea tuku leva e faingamālie ki he ongo tamaiki mali ke fai hana lea, pea toki fakamāʻopoʻopo e Faifekau Sea. Kae kehe, tau talitali heni ki he Siasi ʻImanuela mo e Faifekau, mālō. Mālō, kole ke tau fakapasipasi fakamālō, koeʻuhi ko e ʻaitemi ko eni fakahoko atu ʻe Siasi ʻImanuela, tau tuku faingamālie kia Vahaifefeka ke ne fai atu e lea. Kole atu kia Sīsola, hili pē lea Vahaifefeka, pea ke hoko mai koe, mālō. Tulou. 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 Ko Kole ke u hūfanga he ngaahi tala malu kotoa pē, tala fakatapu kuo aofaki. Taʻataʻa kiate au ke u fai ha fakamālō, fakafofongaʻi ʻa e tangata mali ʻo e ʻaho ni. Fakamolemole pē naʻe ʻikai te u lava ke haʻu faingamālie ʻanepō, ʻo laveʻi pē naʻe lahi e ngaahi ʻi he pō ko ē naʻe fai e mali. Ka ʻoku ou feinga pē ke u tuʻu ke fakakakato hoku fatongia naʻe ui mai ai au ke u lele mai ʻo fakakakato ʻi he kātoanga ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku hulu ni e houʻeiki ʻi he pangai ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, houʻeiki, ki he loto fale ʻo Fielakepa. Ko ʻeku tui heni ko e fakafofongaʻi ʻa Vahaʻi. Ko e mali ko eni ko e mali ʻa Vahaʻi, ko e fānau eni ʻa Vahaʻi, pea mo e fanga mokopuna ʻa Vahaʻi. Pea ko heni fanga mokopuna ʻa Fielakepa, ko Vahaʻi pea mo Fielakepa mei he loto fale pē ia ʻe taha. Pea ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou lava mai he ʻaho ni ke tau kau fakataha hono teke langi ongo meʻa mali ko eni. Naʻe ʻai pē ke u lele mai ko ē fai he ʻaho ni, ke u lele mai he ʻaho ni ki he pae mali. Kuo muimui mai ʻa e kiʻi leka homau ʻapi, tala mai kiate au, Pā, ʻoku ou toe ʻalu eni ki he mali. Ko e mali ko ē naʻa ku ʻalu ki ai ʻaneafi, kuo toki fakaʻosi he ʻaho ni. Tala mai he ki hoku mokopuna, Pā, ko ho fāmili ʻoku mali pē mei Sānuali ki Tīsema? Ko e tala ʻio. Ko homau fāmili ʻo mautolu ʻoku mali kātoanga pē ia mei Sānuali ki Tīsema. ʻOku ou kole fakamolemole atu heni ki he loto fale, ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻa Fielakepa ʻoku mou meʻa heni. Naʻa takua ʻoku ou mataʻivalea ke fai ha fatongia. Ka ko hoʻomou meʻa mai ko hoku fakalahi. Pea ʻoku ou laukau fale lava hoʻomou meʻa mai. Ko e papanga ʻeiki e kiʻi mali tuʻa ko eni hoʻomou meʻa mai. Fakamālō ki he kau tangataʻeiki faifekau naʻa nau fai e ouau kātoanga ko eni. ʻOku ou fakamālō atu kau tangataʻeiki faifekau ʻa e tuku koloa, pea mo e tāpuaki, pea mo e lotu kuo mou fai, lave monū ai ʻa e kiʻi mali tuʻa ko eni. Ko hoku fatongia au ko e fakamālō pē. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he ongo fāmili lōua. Tautautefito ki he fāmili ʻo Tilesa, pea mo e fāmili kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Mou meʻa mai ke fai e fakalāngilangi ʻo e mali ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ka ʻoku ʻikai ke tuha hoʻomou ʻamanaki pea mo e ʻaho ni. Ko e ngataʻanga ia siʻoku nima masiva ʻoku ou fola he ʻaho ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou pōlepole ai he ʻaho ni, ʻoku ou pōlepole he fefine fakaʻofoʻofa. Ko homau malaʻe faʻitoka ko ē ʻi Foʻui, ko hono hingoa ko Tutulu Peatau. Pea ʻoku ʻi ai e fuʻu heilala ai ʻe tolu. Pea ko e hingoa e ngaahi fuʻu heilala ko Lata-ai-au. Ko hono ʻuhinga ko ē, ngaahi fuʻu heilala ko hono tuʻu ko ē ʻi homau loto malaʻe. Ka ke ka ʻeva ange ki homau kolo pea ʻoua naʻa ke fakakaukau te ke taʻelata. Kuo pau ke ke lata koe. ʻUhinga ia e ngaahi fuʻu heilala, pea ko e taimi ko ē ʻoku matala ai e ngaahi fuʻu heilala, tapu ange hūfanga he fakatapu pea namu, ko e namu lelei ʻalaha. ʻOku ui ia ko e Heilala ia Tutulu pea tau. Ko e ʻaho ni, Taʻahine Hepisipa, ne u folau pea u lele takai holo ʻo fai ʻeku toli kakala. Naʻe ʻikai ke maʻu au ha heilala ha feituʻu. Ka tālunga mo ho loto fale, ke ʻalaha mai e fuʻu heilala pea u lele atu ʻo fai hono toli. Fakamolemole ange naʻa ku fie matamuʻa ke u toli e matalaʻi heilala ʻi ho loto fale. Hā hono ʻuhinga? Ne u lata ai au. Namu heilala mai e loto fale ʻo e siasi. ʻO Silesa. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou kahoa ʻa e heilala takitaki. Ko e moto e fuʻu heilala ko e ʻofa. Ko e moto e fuʻu heilala ko ʻeta kei kau pē. Pea ko e fakaʻosinga e moto e fuʻu heilala ke ke lata. ʻOua naʻa ke taʻelata. Ka ke ka fiekaia te ke lata pē. Ka ke ka fieinua te ke lata pē. He ʻoku kei ʻalaha pē fuʻu heilala ia. Hanga he fuʻu heilala, mo e ʻulungaanga fuʻu heilala ʻo tapilipili koe, hūfanga he fakatapu, ke ke lata pē koe ʻi he fuʻu heilala. ʻUhinga ia hono ui e fuʻu heilala ko Lata ai au. Ko e taimi ko ē ʻoku matala ai e fuʻu heilala, ko e teletele atu pē, ʻalaha mai, kuo te lata kita ʻi he fuʻu heilala. Sekona, fakamālō atu he toli heilala kuo ke fai. Pea ke puke e fuʻu heilala, ke ʻalaha he loto fale, pea ʻalaha he fāmili, pea ʻalaha he siasi. ʻOku fakamālō atu hoʻomou meʻa mai ke tau fakalāngilangiʻi e fuʻu heilala ko eni, ke matala pea ʻalaha ʻi he fāmili, fonua pea mo e siasi. Leva e fakahoha ka tatau atu. Fakamālō eni kia Vaifefeka, fai e lea fakamālō mei he tafaʻaki fāmili ko ia ʻa Sekona. ʻOku ou tui pē ki he fāmili ko ena ʻa Hepisipa Mapapālangi, ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ke mau poto he hiva. Ka ko e tafaʻaki ko ē ki he laulau kakala, ko homau faiva ia. Pea ka te ʻalu he lau veesi tauloto, toe tika pē se te teau ange ia. Kae kehe, tau talitali ʻa Sisola ke ne fai e lea māfana ʻo e ʻaho ko eni, mālō. Fakatulou atu. Talamalu e fonua pea mo e lotu. Tuku muʻa ke fakamalumalu atu. Ngaahi fakatapu kuo ngaofaki kamataʻanga e feʻauhi ko eni. Tatau ki he motuʻa ni ke fai ha lea māfana. ʻOku ou tui te ke fai e lea māfana. Ka kātoa mali ko eni ʻoku ou fiefia ai. Kapau ʻe fehuʻi ʻe ha taha, ko e hā hono ʻuhinga? Ongo fāmili ʻe ua ko eni, naʻe laveʻi pē he motuʻa ko eni mei fuoloa. Feʻofoʻofani. Taha pē. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou fiefia, fakahoko he ʻOtua Sipa. Sekona. Ke fakakakato e fatongia e fāmili ko ia. ʻOku ou tui, ko e kaveinga lea ʻaʻaku, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku kaveinga lea. Ko e kaveinga lea ko e manatu melie ki he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e fānau ko eni, fakataha mo Tilesa, naʻa nau nofo mo e motuʻa ko eni mahalo ki he taʻu ʻe 15 pe 13 nai. Ka ʻoku ou lea māfana, ko e ako lahi ʻaʻaku. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e fakamatala te u fai, hangē ka fakamatatuʻa, ka ko e meʻa naʻe ako ai ʻeku moʻui. Naʻe ʻaho, mau kei nofo ʻa e taha mo e fineʻeiki, lolotonga faifekau e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko ʻeku tui kāinga, mahalo naʻe ʻi ai ha kiʻi fehālaaki ʻa ʻatilesa, hangē ko e fakatapu. Toʻo mai ʻemau fineʻeiki mo e fuʻu papa ʻo ngaohi ʻaki e motuʻa faifekau. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai, naʻa ne longo pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane lea. Ko e fua ʻaʻaku kiate au, te u lele au. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai, naʻe makalava hono tuʻa, naʻe longo pē. Naʻe longo pē. Taimi naʻe ʻosi ai e ʻita hoku fineʻeiki, pea hū mai ki he loki ʻoʻoku mo hoku uaifi, pea ko ʻene lea naʻe fai mai kiate au: Naʻe ʻi ai haʻo fanongo ange ki he meʻa naʻe hoko? Ko u pehē atu, naʻa ku fanongo atu ki ai. Ko e hā hoʻo lau? Naʻe hangē ni au ha kiʻi fakamaau. Ko u pehē atu, fineʻeiki, ʻoku ke hala. ʻOku ʻikai ko ʻeku tuku ki lalo ʻemau fineʻeiki, pea u talaange, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ke pehē ʻoku ke hala, ko e ʻuhinga naʻa ke ʻita koe ʻa ʻatilesa, pea fua ai e tangataʻeiki faifekau. Pea talamai leva ʻe heʻeku fineʻeiki, Sola, fakamolemole, ʻoku ke moʻoni. Kuo u hala. Pea ko e meʻa ʻoku ou māfana ke u talanoa ki ai. He ʻoku ou tokangaʻi e tēpile ko eni muʻa ni, ko e ʻuhinga ke fakatātā pē ʻeku lea ʻi he fiefia. Naʻa ku pēpīsita ʻia Hepisipa. Naʻa ku pēpīsita ʻia Tilesa. Tapu mo koe Lomu, te u lea pē kuo ʻafio e ʻOtua he ko hoku loto mo ʻeku lea, naʻa ku pēpīsita meia koe, naʻa ku pēpīsita ʻia koe. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou māfana lahi ai he ʻaho ni. ʻOku ou māfana lahi ai he ʻaho ni. Tuku pē muʻa ke fai ʻeku talanoa māfana. Ko Tilesa foki, ko au naʻa ku uta maʻu ke ngāue, ma ngāue fakataha pē mo Tilesa. Pea naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe ma ō mai he hala, kuo tō e fuʻu ʻuha, pea ma ō mai mo Lesa tuʻu, ko e fuʻu halanga lēlue. Kuo kamata ke haʻu e vai. Ko e talanoa ko eni ke manatu pē ʻa Tilesa ki ai. ʻAlu hake e vai, ʻoku ou tangutu he loto kā, hangē fakatapu, ʻosi aʻu e vai ia ki hē. Pea u ʻilo foki fuʻu sino ʻa Lesa. Pea ʻoku ou talaange, ʻuluaki feinga koe ki tuʻa, tuku ange koe kā. Pea kapau naʻa ku ʻilo, he ʻikai ke toe ʻofa ʻa Lesa ʻia au hangē ko e ʻaho ni, naʻa ku tuku ange pē kā ke ʻalu pē ʻa Lesa ai. Kae kehe, ko e talanoa e folofola, ko e ʻEiki pē. Ko e ʻEiki pē. Fakaʻua, Lesa, ʻoku ou fai atu kiate koe. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ke ʻofa pē ʻiate au. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ke ʻofa pē ʻiate au. Naʻe ʻikai ke u lava mai ki hono fai e tangataʻeiki ko eni. Naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga. Naʻe fōtua mo e motuʻa ko eni falemahaki ʻi he Kōviti. Ka ʻi he taimi naʻe talaange e taʻahine ko eni, ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki, ne kei fakamoʻui e motuʻa ʻo e tamai ko eni, neongo e ongo tama sai ʻi Tonga. Ka ko e mahuʻinga e fakakakato e fatongia. Ko ia ʻoku ou mate ʻofa atu kiate koe, Sekona. ʻOsi fai e kau faifekau e akonaki fakalotu. Ko e talanoa pē ʻoku ou fai pē au ko ʻeku manatu melie fiefia pē ʻaku. Ko Hepisipa, taimi naʻe kei tupu hake ai, naʻe ʻikai ke kei kulo ʻaki ʻene kai e meʻakai. Ka ʻoku ou fakalea atu kiate koe, fiefia pē, he ko ho fili ʻa Hepisipa. Ko e 1980 tupu, tapu pea mo e faifekau pē mei Vavaʻu. Patelisi, ko e fakahua ko eni ʻoku ou fai. Naʻe ʻaho ʻe taha, ma kiʻi lavelave atu mei he faifekau ko eni, kiʻi leka ko eni ko Mesaki. ʻO pehē mai ʻa Mesaki, ʻoku fiu kumi holo e kalo ʻa Lisi. ʻOku ou talanoa eni 80 tupu eni. Pea u pehē atu ko e hā, haʻu kumi holo ʻa Patelisi. Mesaki. ʻOku ʻikai, pea u ʻilo ʻoku ʻikai meʻa pea ʻoku ʻikai ke u toe ʻeke. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Faifekau Patelisi Mā Pālangi, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Fai e fatongia ʻi he fonua ni, ke toe lava atu ki vavalahi, fakakātoa ai e fatongia. Fakamālō lahi ai ki he ʻEiki. Fakamolemole atu, Faifekau Sea, naʻa ku ngali fuʻu lōloa. Tuku pē ke u māfana pē pea kapau ʻe ʻosi pē pea fakaʻosi ʻe koe pea tau tuku, feʻunga. Feʻunga ai. Hepisipa, pehē kiate koe Sekona. Ki he potu folofola, ʻoku ou fakaʻamu ke tauhi ʻaki homo fāmili. Pea ʻoku ou manako ʻaupito pē meʻa ko e Saame. Ko e Saame ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Monūʻia ā ka ko ha tangata ʻoku ʻikai ke fou he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo e haʻa manuki. Ka ko ʻene manako ʻa e hā? ʻA e lao ʻa Sihova. ʻOku ne hangē ha ʻakau tuʻu he mangaʻi vai, pea ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai. Ko hono lau ʻoku ʻikai ke mae. ʻOku ʻikai. ʻOku ʻikai ke pehē fakaʻotuamate. Ka ʻoku nau hangē ha kafukafu ʻo vilingia ʻi he matangi. Ko hono ō ia, heʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaauʻanga, pe ko e kau faikovi ʻi he nofoʻanga ʻo e kau failelei. ʻIo, he ʻoku tokanga kina ʻi Sihova ʻa e siʻi hala ʻo e faitotonu na. ʻOku ou fakaʻamu ke tauhi ʻaki homo fāmili. Manako, manako ki he lao ʻa Sihova. Toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato ʻa e lao, ʻa ē ʻoku tala ʻi he Fuakava Motuʻa. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato ʻi he Fuakava Foʻou he malanga ʻi he moʻunga. ʻA e ngaahi monūʻia, monūʻia pē ʻoku hiva. Foʻi monūʻia ko ē ʻi he Fuakava Foʻou, monūʻia pē hiva. Pea mo e hono 10, hanga ʻe Sīsū ʻo ʻa e 10 ko ia ʻi he kolosi, kae lava ke tau lelei ʻa e fekau naʻe tuku mei ki māmani. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, fai tāpuekina kimoua, ʻo atu mo e fāmili ki he kahaʻu, leva lea kau atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou kole ke tau fai pē pasipasi fiefia, koeʻuhi ko e lea māfana mo e manatu melie ʻoku fai ʻe he tamai ko eni, Sīsola, koeʻuhi ko e fononga ʻoku fai mai ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. ʻIo. Kimuʻa pea lea ʻa Ngangatu, ʻoku kole mai ʻe Lesa ki he taʻahine hiva ke ne toe fai ha hiva. Ka ʻoku ou tui mahalo lolotonga teuteu ʻa e hiva ʻa e kaunanga, kapau ʻe hoko mai ʻa Ngangatu ʻo fakahoko ʻene lea, kae teuteu e ngaahi meʻalea ke fai ʻa e hiva ʻa e kaunanga ko eni. Kole ke tau pasipasi, tau talitali ʻa e kaunanga kia Ngangatu. Ngangatu, ʻoatu pē mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke tau maʻu e efiafi fakakoloa ko eni. Tapu ki he ʻAfio, ʻa e Laumālie Ikuna ʻo Kalaisi ʻi hotau lotolotonga. Kau kole ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fakatapua ʻi he feohiʻanga ko eni. ʻOku ou kei tāfuʻua, pea ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻoku nau tāfuʻua ko e hā e meʻa ʻoku ou tala atu ai heni. I don't know. Ange ena heni. Ka neongo ia, ʻoku ou fuʻu fiefia. He ʻoku ne ʻomi ʻa e ngaahi manatu melie ʻo hangē ko e lea naʻe fai ʻe Sīsola. He ʻoku mamata atu, ʻoku ou tui, ʻoku kātoa pē ki fetuʻu pongipongi te ne mahinoʻi au. ʻOku ʻomi ʻa e manatu ki he kamataʻanga ki he ongo tangataʻeiki, Tēvita Maʻa Papālangi, pea mo Toe Foki. He ʻoku ou tui ko e talangofua taʻe toe fehuʻia ʻEne siasi pea mo Patelisi ki he ongo tangataʻeiki, ʻena molomolo muivaʻe ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē he kamataʻanga ʻo e feohiʻanga tōkaikolo ʻia Kalaisi. Naʻa ku mamata tonu au ki ai. Naʻe faʻu fāmili foʻou ʻa Patelisi mo Kalo, naʻa ku ʻi ai. Faʻu fāmili foʻou ʻa Tilesa mo ʻene siasi, naʻa ku ʻi ai. Pehē ki he faifekau sea ʻo e vahefonua ʻAositelēlia, naʻa ku ʻi ai. Ka ʻoku ou tokanga lahi ki he ngaahi lea kuo fai, koeʻuhi ko e ongo faʻu fāmili foʻou ko eni. He ʻikai kau ka hisitōlia ʻe poʻuli. Ka ʻoku ou loto pē ke u toʻotoʻo meʻa lalahi. Koeʻuhi ko e ongo tamaiki ko eni. Naʻe kehe pē ange e tohi fakaafe ʻa Pasipa kiate au, pea toe kehe pē ange ʻa e tohi fakaafe ʻa Sekona kiate au. Pea ʻuhinga ʻeku lele mai he ʻaho Falaite, pea u toe feinga mai pē ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ke u kakato e fiefia ʻa e ongo tamaiki fakahela ko eni kiate au. Fononga mai, naʻa ku ʻi he ʻōfisi e siasi he taʻu meimei 40. Ko e ongo kinamoa eni ʻaʻaku. Pea na lalahi hake kinaua, pea na toe ō mai kinaua ia ʻo fakamataliliʻi au. Ka ko e kiʻi tamasiʻi ko Sekona. Ka ʻalu ange ki ʻōfisi, ʻo ʻai ha meʻa ʻoku loto ki ai, te u ʻuluaki tafuluʻi. Pea ʻilo ʻe Sekona ʻoku ou ʻita, pea ʻalu ʻa Sekona. Faʻu mai e foʻi meʻa, ko ʻene haʻu pē ko ē ʻo fakakataʻi au, pea homo atu e meʻa ko ia. Pea pehē kia Sipa, ʻe holo lalo pē ʻa Sipa tafaʻaki, he naʻe ngāue mo au ʻi ʻōfisi. Foʻi pē ʻa Sipa ia, he ʻeku tafulu au. Tafulu pē au he meʻa kehe. Lahi ange ʻeku tafulu, he ʻeku ʻita he kau faifekau. Pea ʻoku ou sio atu ko ē ki hena, mahalo ko e faifekau pē kosipeli ʻoku ou lava ke sio ki ai. He ko ʻene nau haʻu ko ē ke nau haʻu ʻai ha meʻa ʻi ʻōfisi, kuo pau ke tuku e meʻa ko ē pea ko mou haʻu, pea mou hū ki ʻōfisi ki he tangataʻeiki, ki heʻene siasi. He ko au pē ʻoku ou ʻilo, ko ʻene nofo ko ē, meʻa 800 hono ʻatamai. Pea 800 hono ʻatamai. Fakakaukauʻi ʻa e meʻa ko ē, manatuʻi ko e lolotonga ʻene langa mo e meʻa pehē. Pea ʻoku ou tui ʻoku na fiefia e kau faifekau ia he mavahe. He koeʻuhi ʻoku tafuluʻi au kinautolu, au pē ko honau fanga hoa. ʻOku ʻilo pē ia he hoa faifekau sea. Ko e faifekau sea ʻeku tafulu. ʻIkai kehe, ʻikai ke u fakalōloa. Kehe pē ke mahinoʻi e kātoa ki he feituʻu pongipongi ʻoku ou ʻi heni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi atu he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni ke u tangutu ai heni. Pea mo e ongo tamaiki, ʻoku ou tui pē naʻa ku hoko ko e faʻē fakalaumālie kia naua. Fakaloua pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku na fiefia ʻi he ʻaho ko eni pea ʻoku ou fiefia mo au. Sipa mo Sekona, naʻe ʻikai puli ia kia moua. ʻA e vaʻa hala, naʻa ku fou mai ai, naʻa mo ʻilo lelei pē. Taʻu ʻe fitu ʻeku mali, pea hoko ʻa e fuʻu meʻa kuo ʻomi he ʻEiki ke u fonongaʻi. Pea naʻe mahino kiate au, ko ʻeku fonongaʻi ki au. Pea naʻa ku manavahē ki he ʻOtua ke u tuʻusi. Naʻe ʻikai ke faingataʻa. Ka koeʻuhi ko ʻeku manavahē ʻOtua. Pea ʻoku ou tui Sipa mo Sekona, naʻa mo meʻa lelei pē ki ai. ʻO aʻu ki he mālōlō ʻa e tangataʻeiki kuo ʻosi e taʻu ʻe 33 ʻeku nofo mali. ʻE ʻosi eni ʻoku ou fai ʻeku kiʻi hiva. Ko e kiʻi hiva pē naʻa ku faʻu, pea mo laulau pē ʻa e lea ʻa e hiva ko e uhouhonga ia ʻo e fononga he vaʻa hala ko ia. Kuo pau pē ke ʻoatu ʻe he ʻEiki ia e vaʻa hala ke mo fonongaʻi. He ko kitautolu ʻoku tau muimui he ʻEiki, kuo pau ke tau fononga tautolu he vaʻa hala e falenga mamahi. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava, ke tau fononga ko ia ʻoku tapu ke tau hanga ʻo tuʻusi. Ko e fonongaʻi ke aʻu he ko e polokalama ia ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻeku tapou pē ia kia moua, fele ʻa e ngaahi meʻa ke u lea ki ai. Fele ʻa e ngaahi meʻa. Fakamālō atu, Patelisi, ʻoku mei tā hoku mafu, manatuʻi naʻa mo tafa mafu. Mei tā hoku mafu he haʻu ki he tēpile. Ka ʻoku ou tuku pē, ʻoku ou ʻilo pē, ʻoku ʻiloʻi pē kātoa ki he feituʻu pongipongi, pea ʻoku ou fiemālie pē, mo vahaʻi fefeka. Pea ʻoku ou fiemālie pē ke u haʻu pē ʻo tangutu ʻi heni. ʻOku Sipa mo Tiakona, fakafetaʻi ki he ʻuhi ko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni pea mo hono folofola. Te tau tānaki ki he folofola. Ko e meʻa ia ʻikai ke lava ia ke tuku. He ko e meʻa ia ʻoku finangalo mai ʻOtua ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe ʻai ai ke, te tau takonga siʻi. Naʻe ʻai ai ke hanga ʻe fetaiaki ʻo tāmateʻi ʻa ʻEnitulū. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamanatu e folofola ki hoku loto he pō ko ia. ʻA e lavaʻi ʻe Sīsū ʻa e tēvolo ʻi he toafa. ʻIkai ko te lava, ʻikai ke fai hoku lotu, naʻe fai hoku lotu, fai ʻemau lotu, mo e kau leka ka nau mohe. Pea hoko e foʻi meʻa. Foʻi lea pē, fakamanatu ʻe tapu pē, ʻō. Heʻikai ke lavaʻi ʻe he fili ʻa e Laumālie ʻo Sīsū kiate au, mo e toko tolu ko eni. Kei tautefito ʻEnitulū, naʻa nau sio totonu pē ai. Ko e mahuʻinga e folofola. He ko e ʻi he fakamanatu kia moua. Vaʻa hala e faingataʻa. Ko e kosipeli fakamāmani lahi ko e ʻaho ni, ʻasi he tohi ʻa Maʻake, he kosipeli ʻa Maʻake, vahe 10, veesi 1 ki he 10, talanoa ai ki he Sēmisi mo Sione naʻa kole ke na, ko hai ʻe nofo he toʻomataʻu mo e toʻohema. Ko e fakamanatu pē kia moua. ʻOku ʻikai ko e toʻomataʻu, ʻoku ʻikai ko e toʻohema. Ka ko e tokotaha ʻoku ʻi loto, ko e fai ki ai e fakamamaʻu. Sipa mo Sekona. ʻOku ou fiefia pē, ko ʻeku lea fakaʻosi pē eni kia moua. ʻOku ou tui ʻe ʻikai ke te tau toe fetaulaki, it's a new chapter. It's a new chapter. Pea ʻoku ou tui pē te mou manatu ki he meʻa ʻoku ou lea ki ai. Fuʻu lava ʻetau feohi. Mahalo ko e toe ʻa e uike ʻe ua pea mālōlō e tangataʻeiki ʻa e siasi, naʻe tā ange ʻa Sipa, ko e kumi au. Pea u tali mai telefoni, pea talamai ʻe Sipa, ko e tangataʻeiki ʻoku fie lea atu kia koe. Pea u, ʻio, ʻange ke lea mai. Pea lea mai kiate au. Mai Ngangaipo, ʻoku ʻikai ke u fie ʻatau ha toe fakaafe kia koe. Ka ko au eni ʻoku ou lea atu. Haʻu ki hoku fakanofo. Pea ne fakamatala mai leva ʻa e ʻaho mo e talamai mo e fakanofo hono mataʻitohi, talamai, ʻoua te ke tokanga koe ki he mataʻitohi. ʻOku ou loto pē ke ke haʻu ki hoku fakanofo. Pea u pehē, ko e hā e meʻa kau toe ʻalu atu, kuo pau ke u ʻalu atu. Tā ko ʻene ʻuhinga ena ke u ʻalu atu ki hono fakanofo, ki he taloni ʻo e kelesi. Pea ʻoku ou fiefia fakafetaʻi, ʻoku ou tui mahinoʻi ai pē ʻe Sipa he ʻaho ko ia. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito, ʻaupito. Koeʻuhi ko ʻeku faingamālie ke u kau ʻi he kātoanga ʻo e ongo meʻa ko eni. Te u hiva ka ʻoku ou mānava nounou, ko e kau tama pē naʻa nau ʻilo ʻeku hiva, mou tokoni mai. He ko e kiʻi hiva pē ia, ʻoku hiva pē ia, ka ʻiloʻi pē ia. Ka ko e uhouhonga, ko e siʻi taʻu 10 e fononga mo ʻeku mali, ʻa ia ko e taʻu 1988 ia, naʻe toki lilisi ʻemau ʻalu atu ko e fakahufi ko ē ʻa Maseia. Ko e taʻu ia naʻa ku faʻu ai e kiʻi hiva. Pea ʻoku ou loto pē ke u hiva. Ko e taimi ko ē ʻoku mou fononga ai ko ē he faingataʻa, pea mou hiva leʻo lahi. Mou ʻai e hiva ko ia. Koloa fūfū ʻo e moʻui, tui. ʻofa atu. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ke tau tefa ha pasipasi fakafetaʻi koeʻuhi ko e lea māfana mo e vahevahe fai ʻe he kaunanga ʻa e ʻEiki, ka ko e faʻē fita, ko Nganga. Kae kehe, tuku e faingamālie ko eni kia Sela Pelua, ke ne toe fai atu ha lea fakamālō. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou fakatulou atu ʻa e ngaahi mamatuki ʻo e ngaahi fofonga ʻeiki kuo ʻafio he kātoanga kuo ʻuli lolongo. Fakaʻatā pea mo e motuʻa ko eni, ke u fakafofonga atu ʻa e lea fakamālō ʻa e fāmili hono kotoa. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻa e faingamālie kuo ʻomi kiate au ʻe he tangataʻeiki, kātoa ki Fetuʻu Pongipongi, ke u fai ai ʻa e lea ko eni. Ko hono moʻoni naʻe ʻikai ke ʻi ai haku lavelaveʻiloa ʻaku te u maʻu ʻa e tāpuaki pea mo e lea ʻo e efiafi ko eni. He ʻoku ou tui kuo ʻoatu ʻa e haʻofanga ni pea mo e mali fakaʻeiʻeiki ʻoku tau ʻi ai. Ka tuku pē muʻa ke u fai atu ʻa e lea ko eni. He ʻoku ou tui ko e tēpile ko eni ʻi hoku tafaʻaki toʻohema, ko e tēpile ʻoku kātoa ai e ngaahi faʻē ko ē ʻa Sēkona. Pea ʻoku ou tangutu loto he tēpile ko ia, ʻo mamata atu ki he fofonga mai ʻa e faifekau sea ʻo ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e meʻa ia ʻoku hoko ʻi heʻeku hulu ni loto, koeʻuhi ko hoku hoa mei he fanga faʻē ʻa Sēkona. ʻE telia naʻa tuli tonuhia ʻa e faifekau sea ʻo ʻAositelēlia ʻo pehē, ko e lea eni honau kolo, ʻa e vaivai, ka ʻoku ʻikai. Faifekau sea, kau mai e siʻi kau taulaʻeiki ʻa e ʻEiki, fakatulou atu, kau mai e ongo meʻa mali, Lomu, kau mai e houʻeiki. Kau ʻoatu pē muʻa e kiʻi mape nounou ko eni, ke mahuʻingamālie ʻa e ʻuhinga ʻeku tuʻu ʻi he efiafi ni ʻo lea, ko hono ʻomi kiate au e mēsake ke u lea. Naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa naʻe ō mai mei Niuafoʻou. Pea ʻoku lea ko e fakaniuniua. Ko e ʻomi tokua ke ʻomi ke fatu honau manava ʻi Tonga ʻEiki. Pea ko e ongo mātuʻa naʻe fakakoloa kinaua ʻaki e fānau ko eni. Ko e lahi taha ko e fefine ko Laʻe. Ko Laʻe ʻoku ʻi ai ʻene tama fefine, ko Sālote Puipuihetoa. Pea ko e tuongaʻane ia ʻo Siosiua ia. Siosiua maʻa Papālangi, ʻaʻana Sēkona, Sēkona ʻaʻana ʻa Patelisi, Patelisi, Sēkona mali he ʻaho ni. Fefine hoko, ko Touika. Touika, Sitaleki Mafi, Samuela Uasike, siana ko eni ʻoku lea ko eni. Hoko, fefine ko Sela Soakai. Ko Sela Soakai, ko hono fanga makopuna eni ʻa e kau Manukia. Pea siʻisiʻi leva ʻa e fefine ko Kaufoʻou, ʻoku ʻi ai mo ʻene fānau. Pea mou fanongo lelei leva. Ko honau tuongaʻane naʻe tokotaha matemate pē. Ko e tangata ʻoku ui ko Uatesoni. Haʻu ʻa Uatesoni ʻo ʻalu ʻo mali ki Hihifo. ʻO ʻi ai hono ʻofefine ko Kalisi. Mali ʻa Kalisi mo Vahaʻi, ʻoku tupu ai ʻa Vahaʻi Fefeka. Ko e tangata ē ʻa Vahaʻi Fefeka. Ka ʻoku ou tangutu ʻo fanongo he ngaahi lea ʻa Vaifefeka, ʻoku ne hanga ʻo leʻei ʻa Niua ki he tafaʻaki. ʻO lea Haʻapai, lea Vavaʻu, lea Niuatoputapu, kae fēfē ʻa e maka mapuhia, ko e tupuʻanga ia. Fakamolemole atu Vaifefeka, ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku ke ʻeiki pē koe. Ka ʻoku ou ongoʻi kuo māʻulalo he ʻaho ni. Hangē ʻoku ʻikai te ke hanga fakakau ke kakato ʻa e tupuʻanga ʻo Sēkona, ko ʻene haʻu pea mei motu mamaʻo. Pea ko ʻeku lea ko ē ʻe fai he ʻaho ni, nounou pē. Naʻa ku fakaʻamu ke u lea, kae ʻaho e pō ni ia ke toe ʻosi ʻeku lea. Ka ʻoku ou pehē feʻunga. Ko e fakaniuniuá, ʻoku ʻi ai hono tōʻonga moʻui. Ka faifai ange pea matangia ʻa motu mamaʻo, pea ka toki ʻi ai ha taimi ʻoku faingamālie ai ke aʻu ha vaka ki Niua, pea ko e motu, ko e motu foki ʻoku nau mamata paka. Ko e hā foki ʻenau ngaahi meʻa. Pea ko e tōnounou he foʻi vahaʻa tuku vaka ko ia. Ka ʻoku ʻilonga pē tangata Niua Foʻou, ko ʻene aʻu atu pē vaka ʻo noʻo ki he ongo taulanga tālā ʻo e motu. Pea ko e lea hake ha taha mei lalo, vaha mei tapaka. Pea ko e tangata ko ē ʻoku maheni mo e folau ki Niua, ko ʻene ʻoatu pē ʻene kapa tapaka pe ko ʻene milamila pōti, hūfanga he fakatapu, ʻo ʻoatu ki he fua tokotaha ko ē ʻoku ne hanga ʻo kole hake. Pea ko e taukei ko ē ʻoku maʻu, ko e ʻalu ai pē ia e tokotaha ia ko ia ki hono ʻapi. Ko ʻena tūlaʻa foki, ke ʻosi e takai pea fakafoki mai. Ko ʻene ʻalu pē e takai ko ia ʻo ʻalu mo e tangata mo e fefine ʻo ʻalu pē ko ē ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa e kiʻi milamila, ko ʻene ʻosi ia. Sēkona, ko e taʻaki mo e aka, ʻoku taha pē hono natula, ko ha kakai ʻoku foa hono loto ʻi he ʻofa. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tuʻula ai ʻa e kato kakala ʻo e faingamālie ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi he naʻa ke fanongo pē ki he kali falafana naʻe fai ʻe hoʻo ongo mātuʻa. ʻAngeʻange pē ia he fefine fakaʻofoʻofa ko ē ʻoku ke ʻomi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku feʻunga. Kae tuku ke u fakamālō atu, Faifekau Sea, ko e vahefonua kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau kotoa ko eni. Faifekau Sea ʻo Vavaʻu, kae ʻumaʻā e kakai kotoa pē ʻo e fale ni, kātoa ki Fetuʻupongipongi. Mālō e ngāue lahi. ʻOku tau fakamoʻoni he ʻaho ni ki he mali kātoanga ko ē. Pea ʻoku tau tui ʻo hangē ko e taʻu kuo ʻomi, ko e taʻu ia motuʻa ia ʻa Sēkona. Kuo ʻa Sēkona ia ki he faingataʻu. Naʻe ʻikai ke tonu ke toe mali ʻa Sēkona ia. ʻE Mesake, ko ʻeku tui, naʻe teuʻi pē he ʻOtua ia ʻa Sēkona ke toki mali ki hono taʻu pehē ni. Ko e taimi ʻoku mali ai e tangata ʻoku ne kei ʻi he taʻu iiki ange, ʻoku fai fakafeʻunga pē e lea ia mo e akonaki, ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku te ne lava ʻo puke ʻi hona ʻatamai. Ko e faingataʻa ko eni ʻo Sēkona. ʻOsi kotoa e meʻa kotoa ʻe ʻosi puke ʻe Sēkona ia ni. He kuo matuʻotuʻa. Sēkona, ko e kiʻi talanoa fakahua pē eni. Naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa naʻe nofo he kolo ʻe taha pē ʻi Vaeloto. Pea faifai ʻena nofo pea fakakoloa he ʻOtua, ʻoange fua hona malava. Pea mahalo ko e foʻi fakalaulaunoa ko ē naʻe fai ʻe he tangataʻeiki naʻe pehē ni. Talaange ʻe he tangataʻeiki ki hono hoa, ʻOku ke ʻilo, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai ha ʻaho, ta nofo atu pē ko eni kuo talenga tāmaki ʻa e meʻa, pea ke tuʻu ʻo ʻalu. ʻOku ke ʻilo e matapā ko ē, ko hoʻo hū pē ko ē ai, hū mai ho fetongi ʻoʻou ē. Tuʻo lahi. Tuʻo lahi ʻene fai pehē ʻene fakahua. Kae fakakaukau pē foki e fineʻeiki, kuo kiʻi tuʻo lahi, kuo ʻalu ē ke ngali fakamātoato. Pea pehē tokua he talanoa, ʻalu atu e fineʻeiki ʻo toʻo mai siʻi kiʻi kato. faʻo ai ki motu kofu ʻo e koloa naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Sai, te u ʻalu mo ʻeku tama ʻo ʻi hala. Tuʻo fiha ʻeku fanongo hoʻo lea mai ʻa e lea ko ē kiate au. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke hounga kiate koe, ka ʻeku tōʻonga kiate koe. Pea ala atu leva e faʻē ko eni ʻo toʻo mai ʻene tama, ʻai hono nima pea toʻo hono take ʻene kiʻi kato. Pea ko e talanoa ko ē he kakai naʻa nau fakamoʻoni ki he meʻa ko eni. Naʻa nau nofo mai he lalo ʻakau. Hū atu e finemotuʻa ʻo pehē mai motuʻa ʻi tuʻa, ʻEi, ʻalu ki fale. ʻAlu ki fale, sio kakai. Pehē ʻe he finemotuʻa. Pehē ʻe he finemotuʻa, ʻai ai leva. ʻUnu ki he kau au. ʻAlu ki fale. ʻAlu ki fale. Pea foki mai finemotuʻa pea tala leva ʻe he motuʻa, Sekona. Hanga ʻe he motuʻa, ʻoku ke ʻilo, ka naʻa ke ʻalu he ʻaho ni, heʻikai pē toe fiemaʻu au ia ha taha ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻeku moʻui. Hepisipa, ka ʻi ai ha fua homo manava, pea ka ʻi ai ha ʻaho tofukia e matangi, ke ʻalotāmaki, ʻai pē hoʻo kātaki ke lahi. Ko e kātaki ʻoku ne fanauʻi ai e meʻa lahi. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi mānava kātoa ʻi he ʻaho ni, talu mei he ʻuluaki lea ʻo aʻu mai ki he lea fakaʻosi ko eni, kuo ʻosi aʻu ʻa e fakakoloa pea mo e tāpuaki. Hono meʻa fakalaumālie, hono ngaahi lea tokoni kiate kimoua ʻi hoʻomo fononga ʻoku fai. Pea ko e tāpuaki lahi ia kuo ʻinasi ai ʻa e fale. Pea ko ia ʻa e fakamālō kuo aʻu atu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ʻa e fāmili pea mo e maheni, pea mo e siʻi kau faifekau ʻoku nau kakau mai mei he ngaahi fonua muli, ke tau kātoangaʻi e kātoanga ko ē. Saame 124, taha e ngaahi saame tauʻaʻalo, ʻa ʻene taʻeʻoua e kau mai e ʻEiki, ke pehē ʻa e lea ʻoku fai ʻe ʻIsileli. Ko e ʻamanaki ke fai ʻa e kātoanga ʻi Selusalema, pea ʻoku tokia he loto ʻo e Siu kotoa pē ke fononga ki Selusalema ke fakaaʻu ʻa ʻene ʻofa mo fakamoʻoni ki he ngaahi kātoanga. Pea ʻoku aʻu ki he ngaahi taimi ʻoku fakafepakiʻi ai e ngaahi fononga ʻoku fai. Ka ko e mōmeniti ʻoku aʻu ai e fononga ki he matatulutulu ʻo e temipale, pea ko eni ʻa e lea pea mo e hiva pea mo e tauʻaʻalo ʻoku fai he tangata Siu, ka ne taʻeʻoua e kau mai e ʻEiki. Ke pehē ʻa e faʻu fāmili foʻou ʻoku mo fai. Ka ne taʻeʻoua e kau ʻa e ʻEiki, toki mahino kiate au e fakatalanoa ʻoku fai. Sekona, ko e ʻilo kapau naʻa ko ha tangata, kapau naʻa ko au, naʻa ta ō ʻo fai e lea mali, kuo ʻosi ʻo mali au. Ka ko e kakai ko ē naʻa nau muimui ke fai hoʻo lea mali, ko e ʻuhinga ia naʻe toloi fuoloa pē ʻa ʻo mali. Kuo ke hangē tofu pē ko Sēkope ʻo ngāue he taʻu ʻe 14, ka toki maʻu e ongo fefine. Ka neongo ia, kuo lava, kuo ʻosi. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoua, ka tau anga ko e fale ʻoku mo langa. ʻOfa atu foki ki he faʻē ʻa Hepisipa. ʻOku ou ʻilo lelei pē ʻa e fefine ko eni naʻe fai e feohi he taimi ko ē. Ka ʻoku lahi pē fepuleʻanga. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pehē ki he MC ʻo e ʻaho ni kia Tēvita, mahalo ʻe kei maʻu ivi Tēvita, fai ʻetau fuea. Ka ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu, ʻo fakafofonga atu ʻa e fakamālō, loto houngaʻia moʻoni. ʻIkai lava he ngutuʻa ni ʻa ke mangungu ha fakamālō tuʻula. Ka ko e fakamālō, ko e meʻa kotoa pē. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hifo hono Laumālie, fai tāpuekina kitautolu, ʻe tau ō pea mo e ʻofa, mo e lea, ko ia he ʻaho ni. Fai ʻaki ia ʻa ʻetau tauhi ʻOtua, ʻi hotau ʻOtua moʻui, ʻe vele vakau tatau atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakamālō kia Sila Pelua he fai e lea. Fale Maama, mahalo pē kuo mahino atu. Fakamālō mei Hahake, Faiafa ʻe Teau, kātoa. Fakamālō ē mei Hihifo, fai e vahaʻa ʻi Fefeka. Toe aʻu ē ki Motumaʻu, toe fai atu e fakamālō. Ko e ʻilo pe te hā te fakamālō ke te fakakakato atu, ʻoku pau te ke kakato. Sekona, kau te ke kakato e fakamālō kia Sipa, fakakakato atu e fakamālō e fāmili. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa, tau tuku e faingamālie ko eni kia Talita Langoia, ke ne toe fakahoko atu ʻa e hiva. Pea hili pē ko ia, kole leva ki he ongo tamaiki mali ke na meʻa mai ʻo fai ha lea fakamālō. Pea toki fakamāʻopoʻopo he faifekau sea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke tau toe fai ha pasipasi ke fia fakafetaʻi koeʻuhi ko e hiva māfana ʻoku fanongo ki ai he ʻaho ko eni. Faingamālie ko eni, kole leva ki he ongo tamaiki mali, kia Sekona pea mo Hepisipa Mapapālangi, ke na haʻu ʻo fai ʻena lea. Hili pē ʻa e lea ʻe fakahoko ʻe he ongo fāmili, ongo tamaiki, ʻe kole leva faingamālie ki he faifekau kia Nai Leʻaetoa, pea pehē ki he siasi ko ia ʻImanuela, ke nau fakahoko mai ha foʻi ʻaitemi fakaʻosi. Pea kole leva ki he faifekau sea ʻo e vahefonua, Faifekau Semisi Koti Latu, ke ne meʻa mai ʻo fakamāʻopoʻopo mo fakakakato mo kelesi ʻetau feohi he ʻaho ko eni. Tapu ki he ʻOtua Mafimafi, ʻEne ʻAfio lolotonga ni. Fakatapu eni kia Lomu. Mo houʻeiki. Fakatapu eni Vahaʻi Fefeka, kātoa ki Futupungopungo, Falemaʻamu, mo Haʻa Matāpule. Fakatapu. Fakatapu atu, Faifekau Sea ʻAositelēlia, Scott Latu, mo e fāmili. Pea pehē fakatapu, Faifekau Sea Hauaʻi, Sione Taualupe, mo e fāmili. Fakatapu, Sekelitali. Penisimani Hala mo e fāmili. Pea pehē mo e toenga siasi. Fakatapu, Faifekau Sea Kolomotuʻa, Moʻunga Veilofia. Pea mo e toenga ʻa e taki lotu. Kae ʻatā mo au ke fai ha lea fakamālō. Fakamolemole atu pē. Naʻa mou fanongo pē lau e MC. Fāmili ni ia ko e lau mālō pē ʻi tuʻa. Tō mai ki loto ni hangē ha fuʻu vale ia. Fiu hono feinga ha lea ke fakalea. Fakamālō ki he ʻOtua Mafimafi. Mo ʻene lau fakakakato ʻaki taʻu lahi. But I say, it's been a long time coming. Teʻeki ke tau ʻilo. Some people say, I should have been married. Should have been married 5 years ago, 10 years ago. But who knows? Ko e lau, ʻoku fanongo pē ai, it's all in God's timing. Whether you believe it or I believe it, everything happens in God's timing. Fakamālō, Faifekau Sea. Hiki atu tangataʻeiki, ʻoua, Faifekau Sea Selia. Kau he siʻi tokoni fakalaumālie. Moʻoni mālō ʻene siʻi ʻofa. From outside looking in, I look like a perfect child, but inside, man, only God knows. No one knows, only God knows how far I was in that rabbit hole. It never gave up. It still held me. And here I am standing today. Fakamālō toenga siasi. Oh, man. This church, I feel like I get to do whatever I want, then they just let me do it. I don't know why, but they show a lot of love with this kid, but ʻoku ʻofa lahi atu ʻe moto. Ma tau mai ʻaho ni, ʻoku ou fakakata pē ki ai. Siʻi ko tangi. I feel like this wedding is more like a reunion. These are the same people I saw 15 years ago, but we're still back here again. You know what I mean? It is what it is. The only thing I didn't like, we're sitting at the, Matumi, sorry for talking in English, but sometimes I have to mix it just to make it work. Matauti muʻa, ʻoku mai Potungāue Talavou. They facing that way, and I turned around to Sipa, I was like, man, I was singing that song. Some of those kids weren't born. You know what I mean? I think you got the idea of how long I've been in youth. They didn't retire me from youth. I retired myself. I had to, or else they would have kept me in there for a long time. Naʻe lau ʻeku ʻangikolo, ʻeku ʻangikolo. I won't say name, I'll just say my uncle. Kona, hiva pē ʻi fale. Mo kiʻi siosio lō pē. I go, okay. I didn't get the idea. 15 years later, I got it, but it's too late, you know what I mean? Here I am. Fakamālō atu eni. Fāmili tamai, ʻeku hoa. Sio mai ʻa Ti, Papa Ti. She's the head of the family for now. Let her put it. Neongo ʻikai ke siʻi heni, siʻi ʻave ʻe he tangataʻeiki. Ka naʻe ʻikai ke tuku pē hoʻomou siʻi tuʻu mai fakalotolahi mo kau mai fakafiefia, fononga mai mo siasia ʻaho ko eni. ʻA e fakamālō eni, fāmili faʻē, hoa. Fakamālō sia ʻAloma, moʻui kolo. Ko Luisa. I forgot his name. Pea siʻi toenga ʻene fāmili. Naʻe siʻi maau pē, naʻe siʻi tohitohi kiʻi meʻa. Pea ʻalu ia ʻo lī he veve. She said, "Just talk from the heart." Right now, what they say is a pālangi, I've got an anxiety attack right now. I don't know what's going on. Fakamālō atu eni, fāmili tamai. Oh. Oh, fakamālō atu mei Tanga. ʻA Vila, Hala, naʻe siʻi lava mai mei ʻAmelika. Mata. Fakamālō atu eni ki siʻi fāmili tamai. Sorry, I have to lean before I fall over. Fāmili tamai, ʻeku tamai. Siosiua Mapapalangi, faifekau sea ʻAmelika, mo siʻi toenga fāmili ni. Fakamālō atu eni siʻi fāmili, ʻeku siʻi faʻē. I'm not gonna say your name, 'cause they're all right here in front of me, so everyone can see. Ko Fataangi ki ko mātuʻa, just lately, past year or two. Ko Fataangi. ʻOku ou ongoʻi, it's good to see. ʻOsi ʻilo kātoa pē siasi. My mom's family, it's just that they're never around. Nau Nuʻusila, Tonga. But for the past 2 years, if you noticed, they've come together closer. And it's a big help for my mom. 'Cause you know my mom, she's a tough lady, you know. But having her sibling around, heʻene fakatokoua, tokoni lahi ʻaupito. Fakamālō atu eni. My siblings. Let me tell you about my siblings. My two brothers, Veni and Langi. Well, lea tangataʻeiki fāmili kau. Naʻe pē ʻuhinga ke ʻeiki ʻo ʻai ko ē ke lahi. Ngungu pē kotoa. You don't understand. I've reached point. You have to hold it together. Moʻoni. It builds a lot of love in you over the years, my two brothers and the family. I don't even know why Mum, like, tells me, "You make sure everyone gets married before you." That's a bit of a long shot, eh? Anyways, it happened. But so, Veni, langi ʻofa lahi atu, man. Fakamālō then to my sisters. Oh Lord, man, I'm like crying like they're like older than me, like this, young, eh? Oh. These four girls, Soko, Sonia, Mele, and Saini. You get one, you can handle it. You get all of them at the same time getting angry, oh, jeez. You better call the police, mate, if you're ready to go. My mum and dad, they built emotional, mental in me. These girls, they built physical in me, physically. I have, you understand? These girls, ʻoku ou ʻita. But I hope you, moʻoni this wedding, mali ko eni, the girls, naʻa ku tangi maʻu ʻalu ki fale. Pehē mai ʻouna ia, mo mali fakakū. Not in a bad way, like, it's the amount of work that we're doing. Pehē nautolu ko au, I go, "No, that's my sister." Ko au ʻoku ou tuʻu tafa, I'm standing there looking like nothing while they're moving, doing the work. I give him a lot of credit, all these. ʻOku ou tuʻu atu ko eni, girls, ʻofa lahi atu. ʻAki, fakamālō atu eni. This is the best one. To my brother-in-laws. Oh, hey. I just told you how the girls are. You'd have to be, like, ready to. Maka, Mosese, Kiti. Mo hangē moutolu ia, fakakakato mo siʻi fatongia that we're supposed to do. You go above and beyond what you should be doing. ʻIkai ke mou tokanga, mou tokanga he lau mai tafaʻaki. You put your head down and just work. Yous all know, I work with yous. Yous covering Veni and Langi's little. Man, a lot of love. ʻOfa lahi atu kimoutolu. Situ. Missy, I haven't forgotten you. You're with the boys. But he lives in Hawaii. He lives a lifestyle there, a better lifestyle. Oh, right. This is the best one. Fakamālō atu. My mum to Dad. Dad is tough outside. My mum is the solid lady, trust me, I know. She's the head of the family. I leave her to last. Over to Dad. Talu tupu hake. I'm 40 years old. I've never sat down, ʻoku teʻeki ke u tangutu fau mo tangataʻeiki, or talk about anything about relationship, anything outside. Oh, 40, 41, no different, you know what I mean? She's saying that I'm 41, so I don't know. Ko e tangataʻeiki. Out of all the siblings, my old man gives you the way, but ko e lotu ne siʻi fai, siʻi pukepuke mai e tamasiʻi ko eni. Dad, like I said, me and my old man, everyone thinks like we're close, personal talk, we don't. The only time we're close is when we're in the kitchen. I don't know why. We couldn't really do it outside too, talking, but when we're in the kitchen, mate, we're solid teams. That's all it is. But at home, you do right by the Bible. That's all from him. I would have wished he talked to me about, like, how's my relationship and everything, so I can just open up to him. But Dad, I can never thank you enough. Never given up on me. Like I said before, ke ke ʻilo ʻa e tokotaha ʻeku fononga. ʻOku tangataʻeiki pē ʻoku ne siʻi ʻilo. Ke ke ʻilo moutolu. ʻOku siʻi ʻalu ki Vavaʻu, ʻalu holiday. No, it wasn't a holiday. I got deported back to Vavaʻu. That's the honest truth. ʻOku ʻi ai e lau ʻeku hoa, faʻa pehē, ko koe ia ke nofo pē ʻo tafaʻaki ʻo tangataʻeiki. In a way, I learned the hard way. My old man's tough love, but it's what made me today. He just kept, he never gave up on me. ʻIkai pē ke tuku ʻene feinga. Tokanga pē ki he folofola. You know, talamai ia, ʻoua te mou, heʻikai pē ke tuku. Hangē pē ha kulī leʻo at night. Ko e kālou pē, ʻoku kālou, kālou pē, never stop until he passes. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ko ʻene tutuki mai pē folofola kia mautolu. Whether I learn it today, learn it tomorrow, learn it next week, but eventually he said, it's gonna get into you. Never give up. Dad, ʻofa lahi atu. Kalo. Love you, Mama. Me and my mum, our relationship is different, me and my mum. My mum had a stroke just not long ago, a few months ago, and she's been recovering. And I've been telling her, "Ke ke fai meʻa, tokanga pē koe." On Friday, I don't know what happened there, man. She was moving around like she's normal, eh? I think she was just happy that I'm married and moved away from home now. Mum, love you. ʻOfa lahi atu, Kalo. Ke ke ʻi ai ha lea feʻunga. Ko e tangataʻeiki ʻoku ʻosi mahino pē ia. It's my mum that I just always, my mum can stand. It's my mum, I always support her, no matter what. The girls, we all know my mum. We all have to stand. My old man, mate, he can stand a hurricane and everything, but my mum, man, we have to be there with her. So we always, Mum, I love you so much. ʻOfa lahi atu. Sorry for taking long, man. I'm just overwhelmed. You know what I mean? Hey, it did take 20 years before it gets to today, man. Let me be, man. I might as well take another 20 minutes, you know what I mean? Jeez, you wouldn't hurt. I can see Lomu like he's kamusi a bit moved. Oh, man. It was the turnaround and it just, fakamālō Linde. I forgot. This lady here, oh, she's always been there for us, never given up on us. We have our times where we, you know, knock head, but anyways, we're still here. Linde, ʻofa lahi atu. And last not least. Oh, sorry. Hey, it is what it is, eh? Sorry, Lisa. I didn't forget, I just left it to last. Lisa, Lisa, fakamālō, Lisa. I don't know, I felt like my friend Melissa, I felt like it's like a normal relationship now. I don't, ʻofa lahi atu, thank you for accepting me. Even though you accepted me 10 years ago, but it's all right. ʻOfa lahi atu, Lisa, man. ʻIkai pē ke tuku. And the last not least. Fakamālō Nick. This girl here, taʻahine ko eni, siʻi ʻofaʻanga. ʻEku hoa. Lahi e meʻa ia ke ke ʻilo, tokotaha ki ai. Taʻahine ko eni. She's kept me out. I don't know why she's still sticking by me over these years. It's no lie. Ko e lea ʻa e ʻAfio ʻEiki. ʻE ʻikai pe ko e hā e meʻa ʻoku ne ke siʻi tuʻu ai pē fiemālie mo e tamasiʻi ko eni. There's no turning back now. You've got the ring on, so you know what I mean? Man. Hey, I looked at her, she had the whole package. But now I know their family come from a singing group. I told her after this, when hiva taʻahine, I go, "What happened to you guys?" Like, you know? Man, that girl was singing like, "That's your family." Like, she said, "Oh, no, we went the other way." I go, "Okay, fair." Siʻi ʻofa lahi atu. Thank you so much for being around and still sticking around. I know it's taken a long time. Very respectable that you wanted just to stick by me, no matter what. ʻOfa lahi atu. Oh, you say I finished. I'm the head of the family. I don't have to talk. Fakamālō atu, everyone. ʻOfa lahi atu. Thank you for coming. Thank you for joining this kātoanga ko eni. And that's it. Thank you. Te u hūfanga atu ai pē he fakatapu naʻe fai ʻeku husepāniti. Ko ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua, ko e fakamālō pē. Ko u tomuʻa tuku ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, he ka naʻe taʻeʻoua ia, ʻikai ke ma lava ke ma tuʻu atu he ʻaho ni. Ko u fakamālō eni ki he faifekau sea ʻa e vāhenga ʻAositelēlia, fakamālō heni kia Sione Taualupe, Faifekau Sea Vāhenga Hawaiʻi. Fakamālō atu kia koe Moʻunga. Kia koe Sekelitali Lahi, Penisimani Hala, mo e toenga e siasi hono kotoa. Hoʻomou tuku taimi, hoʻomou lotu, hoʻomou ngaahi ʻofa naʻa mou fai ʻo lave ai kimaua mo ʻema ngaahi fāmili. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga ke fakamālōʻia atu siasi kātoa ki Fetupongipongi mo e siasi, mo hoʻomou ʻofa, mo e ngaahi lotu, tautefito ki hoʻomou ngaahi lotu. Fakamālōʻia, ʻikai ke ʻi ai ha lea ke to show our appreciation and how much we appreciate each and every one of you and your prayers. ʻOku ou kole heni ke u fakamālō ki hoku mehikitanga, kia ongo mehikitanga, Kaloni Kakala, ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava mai, kia Silia Kula, mo husepāniti, kia Fetuani, fakamālō hoʻomo ʻofa mo hoʻomo tuku taimi ka mo lava mai ke tau kātoanga e kiʻi mali tuʻa ko eni. ʻOku ou fakamālō atu ki he kau folau mai mei Nuʻusila, kau folau mai mei Tonga, ki he Minisitā Mālōlō, mālō ho loto tō ka ke siʻi ʻafea mai e kiʻi mali tuʻa ko eni. Fakamālō atu kia kau taki lotu kotoa pē, houʻeiki mo haʻa matāpule, talu mei Falaite ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Hoʻomou tuku hoʻomou taimi mei hoʻomou ngaahi moʻua ka mou lava mai ke tau fakafiefia ʻema kiʻi mali ko eni. Fakamālō lahi atu ki he fāmili ʻeiki ʻoku tamai. ʻOku ou ʻilo naʻe ʻikai ke, ko e niʻihi naʻe ʻikai ke nau lava mai, ka nautolu naʻa nau lava mai Falaite, moutolu he ʻaho ni, Sioeli, Soni, fakamālō lahi atu kiate kimoua, fakamālō hoʻomou ʻofa, ngaahi akonaki, mo hoʻomou tuʻu tafaʻaki kiate kimautolu. Fakamālō atu ki hoku tamai, kiʻi tamai siʻisiʻi naʻe lava mai ʻo fakafofonga. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia koe. Fakamālō atu to all my dad's family who was able to travel, took time out of your busy schedules to come and celebrate me and Kona's special day. I thank each and every one of you. Know that we appreciate you all very much. Fakamālō atu ki he fāmili ʻoku faʻē. Mālō atu ʻEsitoni mo e uaifi ʻa Titoumi. Kiate koe Lomu, fakamālō atu ʻi hoʻo, ki he fāmili ʻeiki ʻoku faʻē, kia Faifekau Saia Fifita, ʻikai ke lava mai tangataʻeiki, fakamālō atu kia Seluini, toenga moutolu kotoa pē naʻa mou lava mai ke tau fakafiefia e kiʻi mali ko eni. ʻOku ou fakamālō atu loto houngaʻia ʻaupito, ʻikai ke ʻi ai ha lea ke lava ke fakatatau ʻa hoʻomou ngaahi ʻofa mo hoʻomou lotu naʻe fai. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Kole ke fakamālō heni ki he fāmili ʻa Sekona, moutolu kotoa pē naʻa mou lava mai. Fakamālō atu hoʻomou ʻofa mo hoʻomou ngaahi tuʻu tafaʻaki naʻa mou fai kiate kimaua. Fakamālō heni ki he Kona's brothers and sisters. Fakamālō heni to Aunt Soko and Sonia, Mele, Seini, to Langi and Stephen, and to your beautiful wives, Tanya and Tina, and to Maka and Mosese and Kiti. Sorry if I've forgotten anyone. Thank you for all your contributions, all your hard work, dedication that you did, especially Kona's sisters. Naʻe ʻosi ange meʻa hangē ko ʻeku mali au with his sisters and not Kona. I thank you so much for all your love and all your support. ʻOku ou fakamālō lahi eni ki he ongo mātuʻa Sekona. Mālō e fānau tama fakaʻofoʻofa mo talavou ʻoku ou lau kau ai. Thank you so much. And to my brothers and sisters, fakamālō atu kia Sione mo Salome, mo lava mai mei Robin Well. Thank you so much for everything that you have done. And to the children, thank you. Fakamālō eni kia Mosese mo Sane, mo e fānau. Fakamālō eni kia Sekope mo ʻIsapela, kia Melekiseteki, Talamai Kota, kia Viliami Siʻi, and to all my nieces and nephew who I love and adore. Thank you for everything. Thank you for doing my puʻis. Thank you to all of yous for coming. I appreciate yous all so much. Thank you. And last but not least, thank you to my beautiful mother. Me and my mother, we have become really, really close after these preparations. I was always a daddy's girl. I was my dad's favorite, my dad's everything. But me and my mum have bonded throughout this journey, through this wedding, and it's made me see how strong and strong of a woman my mum is. And I thank the Lord for giving me and blessing me with a beautiful lady. And also want to thank my handsome husband here. Thank you for, hold on, I'm trying to think of something. Thank you. No. Thank you for driving me crazy. No. No, thank you. He might look like a small person, but he has a big heart. He has, and I thank the Lord for blessing me with Sekona and with his family. Ko ia pē, kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻe ngalo ʻi he fakamālō, kole pē ke mou foki mo e ʻEiki, ka mou nofo mo e ʻEiki. If there was anything, kapau naʻe ʻi ai ha maʻanga, naʻe ʻi ai ha meʻa he uike ni, ha tōnounou, kole ke fakangaloʻi pē ka mou foki atu mo ʻetau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē lea, mālō. Kae kehe, fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole ke tau toe fai ha pasipasi. Koeʻuhi ko e lea māfana mo e fakamālō ʻoku fai he ongo tamaiki mali he ʻaho ko eni. Kole ke tau loto ke fakasiʻisiʻi e ʻaho ko eni, he ko e ʻalu atu e ʻaho ko eni, ko e ʻosi ia e ʻaho ko eni. Kae kehe, tau tuku e faingamālie ko eni ki he faifekau kia Naileatoa, pea pehē ki he Siasi ko ʻEmanuela, ke nau tā mai ʻetau fasi. Pea ʻoku toe pē e request pē mei he fāmili ko ia ʻa Sekona, kole pē ki he fāmili ʻa Hepisipa kia Talita Langoia ke ne toe fai ha hiva fakaʻosi. Pea kole leva ki he faifekau sea vahefonua ke ne fakamāʻopoʻopo. Fakamālō atu hoʻomou nofoʻi mai ʻetau polokalama, pukepuke mai melino mo e fiefia. Ka tau tuku e faingamālie ko eni ki he Siasi ʻa ʻEmanuela. Sekona ka mo Hepisipa, makapālangi. The last item that we're gonna perform for you guys tonight is called When Praises Go Up, His Glory Comes Down. Before we perform the last item, I just wanna wish you guys all the best in this new chapter you have taken. There will be a lot of seasons that you will both be walking through as husband and wife. But like the song that we're going to play says, when the praises go up, His glory will come down. And so I just want to say to you guys, no matter what season it is that you will be walking through in your married life, praise the living God through every season. It is the one thing that will probably most likely get you through from one season to another in this new chapter that you are taking. Fānau mo Sifa, maʻu pālangi, mau ʻofa lahi atu kiate kimoua, mo e mamata talamonū ʻi he fononga ʻoku, in this new walk and this new chapter that you guys have taken. So on behalf of the IRC, Brass and Praise and Worship Ministry, we wish you guys all the best, and may God be with you guys through every season. Remember, praise God through every season that you will be walking through. May you be blessed. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faingamālie ko eni, tau tuku ʻa Katalita ke ne fai e hiva, pea hili pē ia kole atu leva ki he Faifekau Sea, Semisi Scott Latu, ke ne meʻa mai ʻo fakakakato ʻetau polokalama. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kiʻi hiva ʻamanaki ke fakahoko, ʻoku pehē, ʻoku ui pē ko e Ain't Got No Time to Die. Pea ko hono fakatonga, ko e viki, ʻoku talanoa pē ki he hiva, meʻa kotoa pē ʻoku fai ke langilangiʻia pē ʻEiki. ʻAtu fakataha ki ai mo e talamonū kia Sekona pea mo Hepisipa. Meiate kimautolu, mau lele mai mei Melipone, pea fakatangataʻeiki. He won't be, he's not here, but I'm here. So, ʻoku mau maʻu ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Kiate kimoua pehē foki kia Hekitala, kia Lesa. Anyways, here we go. ʻEiki, ʻe ʻikai te u toe tuku hono hiki hoku ʻofa, ʻEiki, ʻe ʻikai te u toe tuku, ʻe ʻikai te u tefito, ʻoku ou kole ke tau toe fai ha pasipasi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ikuna ʻetau ngaahi polokalama ʻaho ni, toe pē fakamāpopo ke fai he faifekau sea, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa pē. Pehē ki he kau faifekau kia Naileatoa mo e Siasi ko ʻImanuela, fakamālō kia Talita Langoia, lava mai pea mei Melipoane, pea pehē foki ki he potungāue ʻa e talavou ʻa e Siasi Tokaitekolo ʻia Kalaisi. Fakamālō lahi atu he hoʻomou tuʻu tafaʻaki mo e poupou, ikuna e ʻaho ko eni, ʻaho fakaʻofoʻofa ʻoua naʻa ngalo ʻa e ongo tamaiki mali heʻetau lotu. Kole fakamolemole atu kapau naʻe lea naʻe tō ki tuʻa, mo ha fakafōtunga naʻe hala. Fakamolemole ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ʻoku ou kole ke tau talitali e faifekau sea ʻo e vahefonua, Faifekau Scott Latu. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai pē muʻa ʻi he tala fakatapu ne fai e kātoa ki Fetuʻu Pongipongi pea mei he kamataʻanga ʻo e feohiʻanga ʻo e kātoanga fiefia ʻo e kātoanga mali ko ia ʻa Sekona pea pehē kia Hepisipa Mapapālangi. Naʻa ku kole ke u tala mo kāpui, kau puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato pē ʻa e kātoanga mali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e ngaahi lea fakamālō kuo ʻosi hono fakakakato ia. Fakakakato ia pea mei he ongo fāmili, pea fakakakato ia pea mei he ongo tamaiki mali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou laveʻi kuo māʻuloloa e feohi. Naʻe kamata e feohiʻanga ʻo e ʻaho ko eni pea mei he taimi ʻa 1 ʻo e ʻaho ni. ʻOsi siʻi pē ʻa e 1 ʻo aʻu mai eni kuo ʻosi eni ʻa e 8. ʻA ia, kakato nai ha ngaahi houa lahi ʻaupito ʻaupito ʻa e feohi ʻoku tau fai. Ka tuku pē muʻa ke fai pē ha māfana, meʻa mo ha fakafetaʻi moʻoni ʻa hoku laumālie. ʻO fakafofonga atu ʻa e fakamālō pea mei he faifekau sekelitali ʻo e vahefonua, ki he faifekau sea ʻo e vāhenga Hauaiʻi, faifekau sea ko ia ʻo e Tautahi, ka ko e tangataʻeiki foki ia ʻa Sekona. Pea pehē ki he pule ko ia ʻo e faifekau kolomotuʻa, naʻa ia naʻe tō pea mei ai ʻa e koloa tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Pea fakamālō atu Tilesa, ʻo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kau maʻa foki ʻa Lomu. Ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni, ko e fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Talu pea mei he fakafonu ʻo e foomu ko ia ʻo e ongo meʻa mali ni, faingamālie kotoa pē ʻoku ou maʻu ʻia Hepisipa, pea pehē foki kia Sekona, pea u fakatokanga pē kia naua ʻa e meʻa ko eni. Mo tokanga ʻaupito ki he ʻEiki, lama homo loto, he ʻoku ʻikai ko ha ngāue siʻisiʻi ʻoku mo hanganaki ki ai. Mo tokanga ʻaupito ki he ʻEiki. Tauhi homo loto, ke tatau pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Tokanga ʻo moʻui faʻa lotu. Tokanga ʻaupito ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa naʻa ku kole kia Sekona pea mo Hepisipa, naʻa ʻi ha faingamālie, pea mo lava mai ke tau talanoa. ʻUhinga pē au, ke fai pē ha fakalotolahi, ʻo hangē ko ia kuo na lea ki ai. ʻIa ʻoku ou fiefia lahi. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ke hiki pē ʻa e langilangi pea mo e fakafetaʻi. Faifekau sea kau maʻa Kalo. Pea pehē ki he ongo palesiteni mālōlō, ki he sekelitali pea mo e kotoa e vahefonua. Kau maʻa e kotoa e ongo fāmili, pea mo e maheni kotoa pē. Pea mei he ʻaho Falaite ʻa e toka mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ha veiveiua hotau loto, e fakamalumalu ʻa e ʻOtua ʻi he kātoanga mali ko eni. Naʻe toka mai ʻa e fiefia, naʻe lilingi ʻe he ʻOtua ʻa e melino mo e feʻofoʻofani. Pea lava pea ikuna ia he ʻaho Falaite. Toe aʻu mai ki he ʻaho ko eni, e koloa naʻe tuku tāpuaki, Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakafou mai heʻene sevāniti, ʻo toe fakamamafaʻi Saione. Pea tau toe aʻu mai ki he kātoanga ko eni, ʻoku ʻikai matukutuku ʻa e fiefia. ʻI he ngaahi lea, ʻi he ngaahi fakamālō, ʻi he ngaahi feohi kotoa pē ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou tui, ʻoku tau e langi e ʻOtua. Naʻa ku lea ki he ongo meʻa mali. ʻA e ʻuluaki mana ko ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻi Kena ʻi Kāleli. Heʻikai ke ʻi ai ha faʻu fāmili ia ʻe taʻe ʻi ai ha tōnounou. Ka naʻa ku talaange ki he ongo meʻa mali, mo tokanga ʻo lotu lahi ke tau fakaafeʻi ʻa Sīsū. He ko e tōnounou ko e meʻa fakaetangata ʻoku pau pē ia ke hoko. Ka ko e meʻa naʻa ku tokanga ki ai, ʻi he ʻi ai ʻa Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo lilingi ʻa e koto mamahi, ko e liliu ko e koto fiefia. Ko e kiʻi mali fiefia eni. Kātoanga he laumālie lelei. Fakafou e ngaahi lea mo e ngaahi poupou. ʻOku ʻikai ha tau veiveiua. Ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakamālō atu, fakamālō atu mo e loto houngaʻia. Hounga ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te tau lava. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe lava he sekelitali pea mo e vahefonua. Ko ʻetau fakamoʻoni ʻoku tau ua lolo he ʻao ʻo e ʻOtua mo e loto tukulolo. Tau fakamoʻoni ko e lavaʻanga, hangē pē ko e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻetau ngāue ko e tui pīkitai pē kia Sīsū Kalaisi. Ngāue pē ia ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua ko e tui. Mei he funga heʻetau tui, ʻoku hōifua mai e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai pē haʻaku kiʻi fakalotolahi nounou pē, ko ʻeku talamonū pē kiate kimoua, ʻe Sekona, kae ʻumaʻā Hepisipa. Hangē ko e lea kuo u fai, ʻosi kakato e ngaahi fakamālō ia. ʻI he ʻipiseli ko eni ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, ʻi he 6 ʻo e vahe, pea ko e veesi 10 ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Ngata mei heni, mo tuku ke fakakaukaua kimoua ʻe he ʻEiki ʻi he ivi hono Laumālie Māfimafi. ʻOku ou laveʻi ʻe Sekona pea mo Sipa ko e ʻaho ni, kuo ke tatau koe Hepisipa ki he uitou ki hoʻo fineʻeiki. Pea ʻi he ʻaho ni ʻe Sekona kuo ke lea taʻataʻalo mai ki hoʻo tangataʻeiki ka ko e faifekau sea. Pea pehē kia Kalolaine. Koeʻuhi he naʻa mo hoko pē moua ko e fānau tama ʻa Tilesa, pea pehē ki he tangataʻeiki, pea pehē kia Kalo. ʻAho ni kuo finangalo e ʻOtua ia, pea ne tāpuakiʻi kimoua ke mo hoko ko e husepāniti pea mo e uaifi. Ko e lea ko ē te mau fai ʻe he kau faifekau pea mo e siasi pea mo e kotoa ʻo e ongo fāmili, Sekona pea mo Hepisipa, ngata mei heni. Koeʻuhi ʻe tukuange atu kimoua, ke mo fia ʻe kimoua ʻa e ʻepoki foʻou mo hoko ki ai. Ko e fāmili foʻou, ko e fale foʻou, ko kimoua pē mo e ʻOtua. Ko kimoua pē pea mo e ʻOtua. Pea hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai, ko koe Hepisipa ko hoʻo anganofo, ko koe Sekona ko hoʻo ʻofa. Pea tuku leva he ʻaho ni, ngata he ʻaho ni, tuku ke fai he ʻEiki homo fakakaukaua. Taimi ko ē Sekona, ko e tōnounou ko ē hoʻo fiemaʻu, ko Mum mo Dad ʻoku ke ask ki ai. Ko koe Hepisipa, ko ha fakapapauʻi ha meʻa ke fai ho loto fale, ʻoku ke kei maʻu ʻa e loto fakaongoongo koeʻuhi ko ho faʻē. ʻAho ni mo hoko moua ko e ʻepoki foʻou. Mo hoko moua ko e fale foʻou. Pea hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo, ngata mei heni, Tuku ke fakakaukaua kimoua ʻe he ʻEiki he ivi ʻo e māfimafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻemau lea pē ia, Hepisipa mo Sēkona. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻaho kuo kau kā poʻuli ʻa e hala fononga ʻoku mo fononga ai, tūʻulutui ʻo hanga ki he ʻEiki. Ko ia ia hoʻomo ʻEiki Huhuʻi. Ko ia ia ʻoku kei Satai. Ko ia ia hoʻomo Mīsaia mo Fakamoʻui. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ʻi ai ha fetōnounouʻaki, tūʻulutui ʻo hanga ki Selusalema. Teʻeki ke liua ʻa e ʻEiki ia ko Kalaisi. ʻA Kalaisi, kapau kuo ne ikuna māmani ʻo aʻu ki he fili fakaʻosi ko faʻitoka, ko e hā e meʻa te mo taʻeikuna ai? Ko ʻemau talamonū pē ia. Ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ki hoʻomo fale mo e tuʻunga foʻou ʻoku mo aʻu ki ai. Ngata he ʻaho ni, Sēkona, ngata he ʻaho ni, Hepisipa. Ko hoʻomo fakakaukaua, fai pē ia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI ai haʻamo mamahi, ʻi ai haʻamo faingataʻaʻia, ʻi ai ha palopalema, hangē ko e ngaahi lea naʻa tau fanongo ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi ʻe taʻepalopalema. Ka ko e ʻi ai ko ē ʻa Sīsū he mali Kena ʻi Kāleli, naʻe liliu e meʻa kotoa pē. Meʻa naʻe nounou naʻe hulu. Faingataʻa mo e palopalema ʻoku ʻikai ke lava solova he tangata, ko Kalaisi eni. Mo e māfimafi hono Laumālie Māʻoniʻoni te ne ofi ʻo tokoni. Tāpuakiʻi kimoua. Pea hoko e fale kuo mo fokotuʻu he ʻaho ni ʻe he ʻOtua, heʻikai lava ʻe ha matangi mālohi fēfē, pea heʻikai ke lava ʻe ha mofuike fēfē ke ne holoki. Hā hono ʻuhinga? Ko e makatuʻu taufatunga motuʻa ko Sīsū Kalaisi. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoua ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamolemole, mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva, 499 ʻo e himi. 499 ʻo e himi. Ko siʻetau moʻui ko e fuʻu vahanoa, mafai ʻe hai ke fakaʻuli he potu taʻeʻiloa. Sēkona pea mo Hepisipa, fanongo ki he lau ʻa e veesi 4. ʻE Sīsū ko e taukei ʻi he toafa ni. ʻE, fakaʻilo ʻa e lelei ke u laka atu ai. ʻE, ʻoua naʻa tau fai ʻa e loto ʻo tautolu, ka tau tatali pē ki ai ʻe hā pē ʻa e totonu. Veesi fakaʻosi, pea tau laka atu he hala kuo tofa, ʻo ʻoua ʻe tuku ʻi ha tau pe afe ha koloa. tukulolo kakato ʻi ho ʻao. He ʻoku mau fakamoʻoni ʻe ʻOtua Māfimafi, ka naʻe taʻeʻoua ʻa hoʻo kau mai, heʻikai hā ho langilangi, heʻikai te mau ikuna, heʻikai tala ʻe he kiʻi kātoanga mali ko eni ʻoku ʻafio heni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ko ʻemau lea pē ia ʻoku fai, ko e fakafetaʻi mo fakafetaʻi. Fakafetaʻi homau laumālie ke taʻengata. ʻEiki, ko e matelie taʻekakato kimautolu. Ko homau tupuʻanga ko e efu pē, ʻikai te mau lava ʻe kimautolu ia ha momoʻi meʻa ʻe taha. Ka lau ki he kelesi ko e koto tōnounou. Ka lau ki he fakahōifua homau tauhi homau vā ki he ʻAfiona, ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi. Kae fakafetaʻi mo fakafetaʻi homau laumālie ʻoku ke lī mai hoʻo kelesi ʻo fakapulupulu ʻaki ʻa e kātoanga mali ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona mo e loto tukulolo mo e ʻapasia kakato, mo e hiki ʻemau feilaulau fakafetaʻi ʻi he hounga kiate kimautolu, hounga ki heʻemau moʻui, hounga ki he ongo tamaiki mali, ki he fale foʻou kuo langa, hounga ia ki he faifekau sea kae ʻumaʻā kalo, hounga ia ki he hoa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, hounga ia kia kātoa ki Fetuʻu Pongipongi Vahaʻi Fefeka, hounga ia kia Falemaama mo e ongo fāmili, hounga ia ki he sekelitali pea mo e siasi. ʻIa fonu homau loto ʻi heʻemau ʻiloʻilo pau, ʻOtua Māfimafi, ʻoku tau ho langi, ko e ʻAfiona tokotaha pē ia. Hangē pē ko e lea ʻoku fai hoʻo folofola, hoʻo ʻaposetolo ki he kāinga ʻEfesō, neongo ne hanga tāmaki fau ʻa e vaʻa hala naʻa nau fononga, neongo naʻe lahi ʻa e fihi, pea neongo naʻe tuputupulangi ʻa e ngāue ke fai, kae ngata mei hē. Koeʻuhi ko ʻemau ʻiloʻi ko Sihova pē naʻe lava ai e langa ʻo e kiʻi fale ko eni. Mau tuku atu, ngata mei heni. Fai ʻe koe hono takitaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Siʻi husepāniti, siʻi sekona, ʻa e uaifi kia Hepisipa. ʻEiki, ʻai ha tōnounou, mau tuku atu ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, hifo tāpuaki ʻa loto langi na. ʻA koe ko e monūʻiaʻanga, fakamonūʻia ʻa e ongo meʻa mali. Tāpuakiʻi kinaua he tui. Tokanga ke na maʻumaʻu totonu ʻa e finangalo ʻo hoʻo ʻAfio ʻi he toutou ʻā, ʻe ʻOtua Māfimafi. Fakafonu ho Laumālie ʻaki ʻa e maama hoʻo folofola. Tāpuakiʻi mo ke tāpuakiʻi mai e ongo meʻa mali. Tāpuakiʻi mai e faifekau sea ʻo Vavaʻu. Tāpuakiʻi mai siʻono hoa mo e ongo fāmili. Tāpuekina mai siʻi Tilesa. Mau ʻoatu ʻa e langilangi mo e kolōlia, ʻa e nāunau mo e ikuna. Hokohoko atu, ʻe ʻOtua, hoʻo ʻAfio ko koe homau ʻOtua, ka mau hoko ko e kakai ʻoku tui falala ki he ʻAfiona, pea mau talangofua ki he ʻAfiona he meʻa kotoa pē, pea mau nofo ʻamanaki ke fakalangilangiʻi ho huafa mei taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti na. Fakatutuku kimautolu, ʻave kimautolu ki homau ngaahi ʻapi pea ke maluʻi kimautolu, ho kakai, koeʻuhi ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ho Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ia, sekona pea pehē kia Hepisipa mo Papālangi, ongo fāmili mo kimautolu kotoa pē, ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu, kuo lava kakato ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ko e pē ʻa e kiʻi kole pē meiate kinautolu ko eni ʻi he tafu. ʻOku ʻi ai pē ngaahi milemila mo e puha ʻoku ʻi heni ʻe ʻoatu kiate kimoutolu. ʻE kau ia ʻo hoʻomou tokoni, fakaʻamu, ko e meʻa kotoa ko ena he tēpile, ko e meʻa ia ʻaʻau. ʻOku ʻi ai pē ngaahi puha mo e milemila ʻosi teuteu pē mei mui mei heni ʻe tufotufa atu kiate kimoutolu, fakaʻamu ke mou maʻu atu e meʻa ko ena he tēpile, meʻa kātoa ia ʻaʻau. ʻI he taimi tatau pē kia Falemaama, pehē ki he fāmili ʻa Hepisipa mo Papālangi, ʻosi ʻi ai pē mo e tēpile, ʻOsi teuteu pē ʻi mui hē, ko e tēpile ia ʻa moutolu mo homou fāmili. Kae kehe, ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu, fakamālō lava e kau kātoanga fiefia mo e ʻEiki ʻi he houa ko eni. Ko e ngaahi tray eni mo e puha mo e milamila kuo tufa atu, ko e kole ia, kātaki fakamolemole. Toʻo e meʻatokoni ko ena, ʻalu atu mo ia ki ho ʻapi, ʻoku ou tui ʻe tokoni lahi pē ki he anga ʻetau fononga.